ครับก็ขอสวัสดีผู้เข้าร่วมการสัมมนาทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาเรื่อง The Future of Maritime Supply Chain in Southeast Asia นะครับโดยการสัมมนาในวันนี้นะครับเราจัดขึ้นในรูปแบบผสมผสานนะครับหรือว่า Hybrid Seminar นะครับสำหรับการสัมมนาในครั้งนี้นะครับสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชนหรือสถาบัน ITD นะครับร่วมกับที่ประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาหรืออังถัดนะครับและสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนะครับโดยทั้ง3หน่วยงานนะครับได้ร่วมกันจัดสัมมนาในครั้งนี้ขึ้นมานะครับการสัมมนาในวันนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าทางทะเลนะครับระหว่างผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการเพื่อนำไปสู่การจัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะครับตลอดจนนำรายงานเรื่องการตรวจสอบการขนส่งสินค้าทางทะเลของอังถัดออกเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมครับโดยการสัมมนาในวันนี้นะครับจะประกอบไปด้วยทั้งหมด2ช่วงนะครับช่วงแรกนะครับจะเป็นการเสวนาเรื่อง The Future of Maritime Transportation in Thailand นะครับซึ่งจะเป็นการเสวนาภาษาไทยนะครับและในช่วงที่2นะครับจะเป็นการบรรยายเรื่อง Review of Maritime Transport 2022นะครับซึ่งจะเป็นการบรรยายภาษาอังกฤษนะครับโดยเราได้รับเกียรติจากวิทยากรจากอังถัดท่านจะมาบรรยายผ่านระบบออนไลน์ครับและในโอกาสนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานนะครับท่านผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนานะครับท่านผู้อำนวยการมนูสิทธิประสาทนะครับให้เกียรติกล่าวเปิดการสัมมนาในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับครับเรียนท่านประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือประเทศไทยครับดร.ชัยชาญเจริญสุขท่านผู้บริหารท่านวิทยากรนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านทั้งที่อยู่ในที่นี้นะครับโรงแรมปทุมวันปรินเซสแล้วก็ที่รับชมร่วมสัมมนาทางออนไลน์นะครับก็ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในการจัดการสัมมนาเรื่อง The Futures of Maritime Supply Chain in Southeast Asia ในวันนี้นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเรื่องของ Maritime Supply Chain นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับในการที่จะทำให้การส่งออกนำเข้านะครับต่างๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วมีต้นทุนนะครับซึ่งเศรษฐกิจของประเทศนี่จะเติบโตได้ก็ด้วยระบบอุตสาหกรรมการเดินเรือเป็นสำคัญนะครับจะเห็นได้ว่าปริมาณสินค้าที่ขนส่งโดยเรือคอนเทนเนอร์เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตต่อของกระแสการค้าระหว่างประเทศของประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับดังชื่อของงานก็คือว่า Maritime Supply Chainนะครับถ้าจะบอก supply chain ก็คือหมายความว่าเราจะคุยกันถึงต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับใน Southeast Asia ซึ่งช่วงแรกนี่ก็จะเป็นเรื่องของประเทศไทยเป็นหลักนะครับแล้วส่วนที่2ก็จะเป็นเรื่องของที่เรานำรายงานของอังถัดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเปิดตัวไปเมื่อเดือน11ปีที่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Maritime Report นะครับซึ่งมีหลายมุมมองหลายด้านนะที่สะท้อนให้เห็นอุตสาหกรรมตรงนี้แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยสะท้อนถึงความเจริญก้าวหน้าของเศรษฐกิจส่งผลต่อต้นทุนสินค้าทุกตัวนะครับของโลกและภูมิภาคนะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการขนส่งสินค้าทางทะเลของไทยเนี่ยได้เผชิญกับอุปสรรคนะครับความท้าทายอย่างมากนะครับโดยเฉพาะการแพร่ระบาดตั้งแต่โควิด -19 นะครับจนถึงสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีการล็อกดาวน์จะมีการปิดพรมแดนมีความไม่สะดวกเกิดขึ้นนะครับมีความไม่ปกติเกิดขึ้นในระบบการขนส่ง
สินค้านะครับซึ่งพวกนี้ส่งผลกระทบอย่างแรงต่อห่วงโซ่อุปทานและโลจิสติกทั่วโลกเป็นที่ทราบกันดีว่าสินค้าบางชนิดนะครับถึงก็ต้องหยุดผลิตนะครับหรือส่งสินค้าล่าช้านะครับรวมถึงผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นถึงผู้บริโภคทุกคนในโลกนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับแม้ว่าในปัจจุบันหลายๆประเทศก็ได้เริ่มกลับมานะครับฟื้นฟูปัญหาเรื่องโควิดก็ลดลงนะครับพรมแดนต่างๆปัญหาตู้คอนเทนเนอร์ตกค้างในภูมิภาคต่างๆก็ลดลงนะครับสถานการณ์ทางการค้าการขนส่งระหว่างประเทศเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับค่าระวางการขนส่งก็ได้ปรับตัวลดลงแต่ก็ไม่เท่าก่อนที่จะเกิดโควิด 2019 นะครับเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับและเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นจากสงครามยูเครนกับรัสเซียนะครับทำให้ต้นทุนพลังงานค่าขนส่งยังทรงตัวและตรงนี้ยังเป็นปัญหาของสินค้าและเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับซึ่งสำคัญที่สุดครับอุตสาหกรรมเดินเรือหรือ shipping line นะครับเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องการประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับเพราะเจ้าของสายการเดินเรือนะครับและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับจนถึงกลางน้ำปลายน้ำนะครับการบริหารงานท่าเรือหน้าท่าไม่ว่าจะเป็นเรือจะจอดนานและมีประสิทธิภาพอย่างไรประสิทธิภาพของแหลมฉบังจะดีอย่างไรประสิทธิภาพในการที่จะหมุนเวียนตู้คอนเทนเนอร์และทำให้การขนส่งตรงเวลานะครับอันนี้คือต้นทุนหลักและส่งผลต่อประสิทธิผลและประสิทธิภาพเป็นคะแนนสกอร์การ์ดในการที่จะวัดการลงทุนของแต่ละประเทศในระบบนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นสกอร์การ์ดในการที่จะที่ปรึกษาการลงทุนจะบอกเลยว่าคะแนนตรงนี้เนี่ยประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องว่าท่าเรือตรงนี้มีประสิทธิภาพเพียงใดแล้วก็สามารถที่จะเบนช์มาร์กได้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับเรื่องเทคโนโลยีก็มีเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในปัญหาในปัจจุบันเรื่องแนวโน้มในการที่จะใช้ดิจิทัลมาการทำงานนะครับในพอร์ตสำหรับประเทศไทยก็ไม่น่าจะห่วงอะไรเชื่อว่าระบบ Bill of Lading หรือ e-document ต่างๆของกรมศุลกากรของเราได้พัฒนาไปได้ไกลพอสมควรนะครับแล้วก็ยกระดับขึ้นมาเป็นมาตรฐานระดับเอเชียนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับต้นทุนอย่างที่เคยบอกมาแล้วครับก็คือว่ามันรวมถึงจากการศึกษานะครับจะรวมถึงปัญหาของแรงงานนะครับเพราะไม่ว่าคุณจะมีอุปกรณ์ยกตู้หรืออุปกรณ์อัตโนมัติออโตเมติกอะไรต่างๆนะครับแต่ทุกอย่างต้องใช้คนงานและแรงงานรวมถึงปัญหาของเรื่องคนขับรถหรือการที่จะบริหารตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดซึ่งพวกเหล่านี้มันรวมไปถึงการที่บอกครับเป็นต้นทุนทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันแนวโน้มของเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับในยุคต่อไปจะเรียกว่าสายการเดินเรือยุค 4.0 หรือ 5.0 กันยังไงก็แล้วแต่บริษัทเรือทุกบริษัทก็ต้องปรับระบบนะครับเครื่องยนต์นะครับให้เป็นระบบ Engine ที่เป็นเจเนอเรชันปัจจุบันแล้วก็เป็นเจเนอเรชันจะขออนุญาตเรียกให้เข้าใจง่ายๆว่าจะเป็น 4.0 ก็ได้นะครับซึ่งมีอาจกล่าวได้ว่าจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 100% แต่ก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับดังนั้นในการสัมมนาวันนี้นะครับถือเป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งที่ทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะครับภาคเอกชนตลอดภาควิชาการนะครับได้มาอยู่ร่วมกันวันนี้นะครับในเวทีที่จะแลกเปลี่ยนกันในการที่จะมาถกกันเรื่องอุปสรรคและสิ่งที่ท้าทายที่ยังเผชิญอยู่นะครับเพื่อกำหนดแนวทางในการยกระดับในการที่จะยกระดับในการเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้าทางเรือ
ของประเทศไทยและภูมิภาคนะครับและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในฐานะที่สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนานะครับจะรวบรวมผลงานของวันนี้นะครับเพื่อจัดทำเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อผลักดันให้เกิดมีการพัฒนาและนำไปสู่การยกระดับความสามารถในการแข่งขันทางการค้าของไทยสู่ตลาดโลกอย่างเป็นรูปธรรมนะครับในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณนะครับสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนะครับอังถัดนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดสัมมนาในครั้งนี้และขอขอบคุณท่านวิทยากรผู้ร่วมการสัมมนาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติสละเวลาเข้าร่วมการสัมมนาในวันนี้นะครับทั้งที่นี่แล้วก็ที่ชมอยู่ทางออนไลน์นะครับโดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการสัมมนาในครั้งนี้จะก่อให้เกิดการยกระดับเพิ่มคุณภาพประสิทธิภาพประสิทธิผลการส่งสินค้าทางเรือของประเทศไทยและภูมิภาคก่อให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุนของประเทศไทยในภาพรวมสืบไปครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการสัมมนาเรื่อง The Futures of Maritime Supply Chain in Southeast Asia ณ บัดนี้ขอบคุณครับครับขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการมนูสิทธิประสาทนะครับก็ในลำดับถัดไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.มนูให้เกียรติอยู่บนเวทีก่อนนะครับเพื่อร่วมถ่ายภาพกับทางท่านวิทยากรและผู้บริหารนะครับขออนุญาตเรียนเชิญบนเวทีครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.มนูและท่านวิทยากรบนเวทีนะครับครับขอเรียนเชิญผอ.พันลบกับผอ.สิริการบนเวทีด้วยนะครับครับขอบคุณท่านผอ.มนูและท่านวิทยากรเป็นอย่างสูงนะครับก็ในช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านวิทยากรท่านพักผ่อนด้านล่างก่อนนะครับเพื่อให้ทางทีมงานได้จัดเวทีสำหรับเซสชั่นต่อไปนะครับในระหว่างที่เรากำลังรอทีมงานจัดเวทีสำหรับเซสชั่นต่อไปนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับผู้เข้าร่วมการสัมมนาที่เข้ารับชมการสัมมนาผ่านระบบออนไลน์นะครับหากท่านมีคำถามหรือว่าท่านต้องการแสดงความคิดเห็นใดๆนะครับท่านสามารถฝากคำถามมาที่ช่องแชทในระบบได้เลยนะครับครับสำหรับในช่วงต่อไปนะครับจะเป็นการเสวนาเรื่อง The Future of Maritime Transportation in Thailand นะครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากทางท่านวิทยากรนะครับท่านแรกนะครับท่านดร.ชัยชาญเจริญสุขนะครับท่านเป็นประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยครับท่านที่สองนะครับคุณพิเศษฤทธาภิรมย์นะครับท่านเป็นประธานสมาคมเจ้าของและตัวแทนเรือกรุงเทพครับท่านที่3นะครับคุณกมลวรรณกุหลาบวงศ์นะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเศรษฐกิจการพาณิชย์นาวีจากกรมเจ้าท่าครับและผู้ดำเนินรายการนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.สถาพรโอภาสานนท์จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับและในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.สถาพรโอภาสานนท์ได้เลยครับโหลครับได้ยินไหมอันนี้น่าจะได้ครับก่อนอื่นต้องขอ
กับสวัสดีนะครับทางคุณมนูนะครับประธานที่มากล่าวเปิดแล้วก็ขอต้อนรับนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมฟังการเสวนาวันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะใช้เวลาตอนนี้ก็เหลือน้อยกว่า1ชั่วโมงแล้วนะครับจะไปเสร็จสิ้นประมาณสักบ่าย2:30นะครับก็คืออนาคตนะครับของพาณิชย์นาวีนะครับของไทยนะครับในประเทศไทยนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากผู้ที่อยู่ในวงการนะครับพาณิชย์นาวีของเรานะครับ3ท่านด้วยกันนะครับก็ได้ทั้ง3ส่วนเลยนะครับส่วนแรกก็ได้จากทางคุณชัยชาญนะครับก็มาเป็นตัวแทนของผู้ใช้นะครับก็เป็นประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนะครับท่านที่2ก็เป็นทางคุณพิเศษนะครับอันนี้ก็เป็นทางภาคโอเปอเรเตอร์นะครับเป็นประธานสมาคมเจ้าของและตัวแทนเรือกรุงเทพนะครับของท่านสุดท้ายนะครับก็เป็นคุณกมลวรรณนะครับก็จะมาทางด้าน Regulator นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจการพาณิชย์นาวีนะครับจากกรมเจ้าท่าก็ต้องอย่างที่ทางคุณมนูได้กล่าวเปิดไปในช่วงต้นนะครับว่าบทบาทของการขนส่งสินค้าทางทะเลนะครับของทางพาณิชย์นาวีเวลาพูดถึงการค้านะครับระหว่างประเทศเนี่ยเราใช้การขนส่งทางทะเลนะครับ 90% นะครับแปลว่ามันมีบทบาทสำคัญมากนะครับต่อเรื่องของการค้านะครับระหว่างประเทศในช่วง2ปีที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็เราควรจะกลับมาทบทวนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันมีบทเรียนอะไรที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันแล้วก็จะได้ดูจากตรงนั้นนะครับแล้วก็มองไปในอนาคตนะครับว่ามันน่าจะมีความเสี่ยงมันมีปัจจัยอื่นๆนะครับอะไรอีกที่จะเข้ามามีผลกระทบนะครับต่อเรื่องของการขนส่งสินค้าทางทะเลนะครับทั้งในระดับประเทศไทยนะครับในภูมิภาคแล้วก็ในระดับโลกด้วยนะครับผมขอเริ่มตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเรามาทบทวนนิดนึงนะครับเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับการขนส่งสินค้าทางทะเลนะครับเรื่องของค่าเฟรตต่างๆนะครับที่มีการถีบตัวขึ้นสูงมากนะครับปัญหาเรื่องของการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะครับแล้วเราก็ยังมีปัจจัยอื่นตามมาอีกนะครับอยากจะขอฟังนะครับเริ่มจากทางตัวแทนนะครับที่เป็นผู้ใช้ก่อนเลยนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับจากสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดนะครับไม่ทราบว่าบทเรียนนะครับที่ทางผู้ใช้บริการนะครับได้รับนะครับได้เจอได้ประสบมาเนี่ยนะครับแล้วก็เราได้มีการวางแผนในการเตรียมพร้อมในการจัดการรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดนะครับอย่างไรบ้างครับเรียนเชิญคุณชัยชาญครับครับขอบพระคุณมากครับรองศาสตราจารย์ดร.สถาพรนะครับแล้วก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสถาบัน ITD นะครับท่านมนูผู้อำนวยการมนูนะครับแล้วก็ทางอังถัดนะครับแล้วก็ทางด้านทางสมาชิกแล้วก็ผู้สนใจทุกท่านนะครับวันนี้นั้นเนี่ยถ้าถามว่าเราได้ถอดบทเรียนอะไรก็ต้องตอบว่าณวันนี้เนี่ยเราจะฉายภาพสักไม่กี่ภาพให้เห็นนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวอาจจะติดขัดเล็กน้อยครับเดี๋ยวครับก็เอาภาพแรกเลยก่อนก็คือว่าในเรื่องของการส่งออกของประเทศไทยนั้นเนี่ยในปีที่แล้วนั้นเนี่ยต้องตอบว่ามันดีขึ้นนะครับจากหลายๆอย่างที่ผ่านมาเพราะว่าอะไรมันต้องเป็นกราฟขึ้นไปครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มอย่างนี้แล้วกันนะเพราะว่าในช่วงโควิดแล้วกันในช่วง2021นะครับเราก็พบในเรื่องของการส่งออกอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าในเรื่องของทางด้านการส่งออกก็อย่างที่ทราบนะครับในเรื่องของการตลาดต่างๆเนี่ยไม่ได้ถูกล็อกดาวน์ไปนะครับแล้วก็การส่งออกก็ลดลงแต่อย่างไรก็ตามในปี 2565 ที่ผ่านมานั้นเนี่ยการส่งออกของประเทศไทยนั้นเนี่ยก็เติบโตขึ้นนะครับแล้วก็ในช่วงปีที่แล้วเนี่ยก็อยู่ปิดตัวเลขอยู่ที่การเติบโตอยู่ที่ 5.5% ก็ถือว่าดีมากคราวนี้ในเรื่องของที่เราจะเห็นนั้นเนี่ยก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราจะพบอุปสรรคนะครับในแง่ของการส่งออกก็คือในเรื่องของค่าระวังเรือเหตุผลง่ายๆก็คือว่าเมื่อทางด้าน
เขาเรียกว่าความต้องการเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นแต่ในแง่ของทางด้าน operation ก็คือทางด้านเรือไม่เพียงพอเพราะว่าถูกล็อกดาวน์หรือติดโควิดอะไรก็ตามมันก็เกิดในเรื่องเขาเรียกว่าตู้คอนเทนเนอร์ไม่เพียงพอจะเห็นได้ว่าในปี 2020 ที่ผ่านมานั้นเนี่ยในเรื่องของเขาเรียกว่าการหมุนเวียนตู้คอนเทนเนอร์จะไม่ดีเพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์จะติดอยู่ที่ท่าเรือแล้วก็ไม่มีคนที่จะโอเปเรตนอกจากนั้นแล้วในเรื่องของเรือก็ยังไม่พอเพราะว่าอะไรเพราะว่าบุคลากรที่อยู่ทางด้านที่ทางด้าน Port Operation ก็ไม่เพียงพอด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดปัญหารวมถึงที่ทางด้านลูกค้าปลายทางนะครับลูกค้าปลายทางนั้นเนี่ยก็คืออาจจะมีในเรื่องของหยุดบ้างเปิดบ้างนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาติดชะงักลงมันก็ทำให้ในเรื่องของcontainer circulation ก็ไม่ดีในเรื่องของ port operation ก็ไม่ดีมันก็เลยทำให้ในแง่ของค่าระวังเรือนั้นเนี่ยเติบโตแล้วก็สูงขึ้นนะครับกว่าที่ควรจะเป็นมากบาง destination เนี่ย7 เท่า 10 เท่าก็เดี๋ยวทางคุณพิเศษก็อาจจะเล่าให้ฟังนะครับนั่นก็คือ pain point ของทาง user ก็คือในแง่ของค่า freight cost เนี่ยมันสูงมากนะมันก็เลยทำให้ทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มมีการพูดคุยแล้วก็ทางด้านเขาเรียกว่านำเสนอปัญหานี้ไปทางทั้ง WTO แล้วก็อังถัดแล้วก็รวมถึงทางด้าน FMC นะครับที่อยู่ทางด้านสหรัฐอเมริกาเพื่อดูซิว่ามันจะทำอะไรกันได้บ้างในแง่ของการประสานงานการตั้ง forecast หรือว่าการทำอย่างไรให้ค่าระวังเรือนั้นเนี่ยสามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงระดับที่เหมาะสมเขาเรียกว่าผมก็เลยนำเสนอในเรื่องของ Fair Trade Committee ขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในระหว่างการจัดทำรูปร่างว่าในเรื่องของการนำเสนอจะเป็นอย่างไรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางตัวผมเองก็ได้ไปนำเสนอกับทางอังถัดด้วยตัวเองเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาอันนั้นคือเรื่องที่1เรื่องที่2นั้นเนี่ยก็คือว่าเราก็ดูว่ามันน่าจะมีความตกลงนะครับร่วมกับทางด้านสายเรือด้วยเช่นกันว่าในเรื่องของหลังจากที่เราในเรื่องของทำสัญญาแล้วนะครับก็ขอให้คีปคอมมิตเมนต์กันไว้แล้วก็ถ้าสมมุติจะมีการเลื่อนหรืออะไรเนี่ยควรจะมีการแจ้งล่วงหน้านั่นก็คือในเรื่องของการลดในเรื่องของ communication gap แล้วก็การทำในเรื่องของการคาดการณ์ให้มันดีนะครับแล้วก็รวมถึงในแง่ของค่าเขาเรียกว่า extra charge ต่างๆเนี่ยก็ควรที่จะเหมาะสมด้วยเช่นกันแล้วก็ผมว่าเราจะต้องคุยกันมากขึ้นนะครับระหว่างทาง user ผู้ใช้แล้วก็กับทางผู้ให้บริการผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยใน ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเราก็มีการประชุมร่วมกันกับทางผู้ส่งออกระดับโลกนะครับก็หลายๆประเทศมารวมกันว่าเราจะนอกจากในเรื่องของ Fair Trade แล้วในเรื่องของเขาเรียกว่าข้อกำหนดต่างๆที่เราจะขอความร่วมมือกับสายเรือมีอะไรบ้างนอกจากนั้นแล้วเราก็รวบรวมว่าในเรื่องของเขาเรียกว่าการทำอย่างไรให้ information flow นั้นเนี่ยมันสามารถที่จะไหลลื่นไปได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้อมูลต่างๆตอนนี้มันเยอะมากแล้วการส่งออกมันเยอะอย่างเงี้ยคำถามคือเราจะอยู่กันอย่างนี้เหรอเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทางสภาผู้ส่งออกเนี่ยกำลังเริ่มต้นในเรื่องของการทำinformation flow ต่างๆตั้งแต่ทางต้นน้ำนะครับทางผู้ใช้แล้วก็ทางด้านสายเรือทางด้านหน่วยงานราชการต่างๆลงไปถึงทางด้าน importer นั้นเนี่ยให้สามารถที่จะลิงก์กันให้ได้นั่นคือเรื่องที่3เรื่องที่4นั้นเนี่ยก็คือดูว่าค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่ทางด้านที่ Port Operation มีอะไรบ้างแล้วก็ดูซิว่าในแต่ละประเทศเป็นอย่างไรบ้างอันนี้คือเพื่อดูว่าในเรื่องของ benchmark เป็นอย่างไรอันนี้ก็คือสิ่งที่เรา propose ไปนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปในภาพรวมก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องทำงานใกล้ชิดเพราะเรารู้แล้ว pain point คืออะไร pain point ก็คือในเรื่องของ communication gap pain point คืออะไรก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่สมดุลกันนะครับไม่เหมาะสมอันที่3ก็คือในเรื่องของ information flow ต่างๆอันนี้ก็คงเป็นการฝากประเด็นไว้สำหรับในการที่จะ improve ในอนาคตต่อไปเพื่อไม่ต้องการให้ปัญหาในเรื่องของ freight cost เนี่ยมันขยับตัวแบบ shoot up แบบ skyrocket แบบนี้อย่างขึ้นผมถามนิดหนึ่งครับในช่วงนั้นเนี่ยซึ่งเราก็เข้าใจสภาพมันดีนะครับตัวตู้คอนเทนเนอร์ก็หายากค่าเฟรทก็สูงมากสูงบางเส้นก็ 4-5 เท่าไปเลยเนี่ยนะครับทางในฐานะผู้ส่งสินค้าเนี่ยนะครับเราจัดการกับต้นทุนให้มันขึ้นมากอย่างไรครับถึงผ่านพ้นมาได้ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับคำถามนี้นี่ ใช้ได้เลยนะก็คือว่าอันที่1นั้นเนี่ยเราจะต้องอย่างเช่นชิปเปอร์นะ
ผู้ส่งออกเนี่ยก็ต้องเจรจากับลูกค้าด้วยเช่นกันว่าเฮ้ยอยู่ทางด้านลูกค้าเนี่ยก็จะต้องส่ง forecast มาให้เราก็ต้อง pass ส่งต่อไปที่ทางสายเรือด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ forecast ว่าในอีก3 เดือนข้างหน้าเนี่ยความต้องการของเราอยู่เท่าไหร่เรื่องที่1คือจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าประสานงานรู้สึกว่าแรงเริ่มตกแล้ว ไม่เป็นไรต่อนะครับอันที่2นั้นเนี่ยก็คือต้องทำในเรื่องของเขาเรียกว่า contract ก็คือสัญญาว่าทางด้านเรานั้นเนี่ยในปีนี้เราต้องการตู้สักเท่าไหร่ไป destination ไหนบ้างอย่างน้อยคือให้ทางสายเรือนั้นเนี่ยเตรียมตู้ไว้ให้พวกเราอันที่3นั้นเนี่ยก็คือว่า เราก็ต้องคล้ายๆกับว่าจะต้องมีการเจรจาด้วยเช่นกันว่าในเรื่องของขนาดนี้มี volume discount อะไรหรือไม่นะครับอันนั้นก็คือเพื่อดูว่ามันก็คงจะต้องแบ่งเป็น2 ส่วนหนึ่งก็คือส่วนหนึ่งก็ทำเป็น contract ไปอีกส่วนหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าทำ spot ไปนะครับเพื่อป้องกันว่าในอนาคตเดี๋ยวเผื่ออัดค่าเฟรทลงเหมือนในตอนนี้เนี่ยเราจะได้สามารถบริหารจัดการได้ดีนะแล้วก็อีกทั้งนั้นเนี่ยผมว่า key success factor ตัวหนึ่งนะก็คือว่าคือจะต้องมีเขาเรียกว่าความร่วมมือกันตั้งแต่ลูกค้าตั้งแต่ตัวเราคือผู้ส่งออกแล้วก็ทางสายเรือร่วมกันทั้งเชนผมว่านี่คือสิ่งที่ผ่านพ้นกันมาได้ครับครับขอบคุณครับเท่าที่ฟังดูก็คือต้องอาศัยการวางแผนนะครับก็ต้องมีการคุยนะครับกับทางลูกค้าทางเจ้าของสินค้านะครับกับทางสายเรือนะครับแล้วก็ต้องมีการพยากรณ์นะครับสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเพื่อจะได้ทำให้การวางแผนมันมีนะครับมีประสิทธิภาพแล้วก็สุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือการคุยกันการสื่อสารกันนะครับกับผู้ที่เกี่ยวข้องอยากจะลองฟังทางด้าน BSAA นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าถามผมน่าจะเป็นกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์ในช่วงเวลานั้นเหมือนกันแต่ก็ตามมาด้วยความยุ่งยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็มีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะนะครับอยากจะให้ทางคุณวิเศษแชร์ตรงนี้หน่อยครับก็ขออนุญาตนะครับเปรียบว่าสิ่งที่เกิดขึ้น2 ปีเนี่ยมันเหมือนแผ่นดินไหวตุรกีนะครับข้างในมันมีเรื่องเล่ามากมายเลยอย่างหนึ่งที่อาจารย์พูดถูกต้องเลยที่เราไม่รับพวกเราไม่รับรู้คือลูกเรือติดอยู่บนเรือนี่ปีกว่าลงจากเรือไม่ได้กลับบ้านไม่ได้ปกติพวกนี้อยู่กันสัก6 เดือนจะได้กลับบ้านไปหาลูกหาเมียอยู่กันปีกว่าแล้วก็มีปัญหาเรื่องความเครียดเรื่องประสาทเรื่องอะไรซับซ้อนมากสำหรับคนที่ดูแลเรือเป็นร้อยลำพันลำทั่วโลกนะครับแล้วเป็นปัญหาอยู่กันหมดว่าแรงงานเราเนี่ยคนจะขึ้นไปแทนก็ขึ้นไม่ได้คนจะลงก็ลงไม่ได้อย่าว่าแต่ลงไปหาหมอเลยถ้าตายก็ต้องตายบนเรือไอ้ความเข้มข้นซึ่งทุกคนได้ยินอาการเป็นอย่างนั้นนะครับคนขับหัวลากก็หยุดงานไม่ได้ในประเทศไทยคนอยู่ในรางคอนเทนเนอร์ก็เป็นอย่างนี้หมดคือความเครียดในฝั่งนั้นที่ลูกค้าไม่เห็นทุกวันนี้พนักงาน customer service เนี่ย3 ปีต่อเนื่องยังทำงาน7 วันมาต่อเนื่องยังไม่หยุดเลยนะครับด้วยสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเอกสารซึ่งเปลี่ยนไปเป็นดิจิตอลอย่างไม่เต็มรูปแบบนะครับหลายส่วนของกิจกรรมมันเปลี่ยนไปเป็นดิจิตอลเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ส่วนที่มันว้าวๆแหว่งๆเนี่ยมันต้องใช้เมนูต้องใช้มือจดนับนู่นนี่นั่นในการนับเลขนับอะไรต่างๆนับยอดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่สมบูรณ์ในตัวเจ้าหน้าที่ยังต้องมานั่งรอรีพอร์ตตอนเย็นแล้วทำงานอยู่วันอาทิตย์ถึงจะได้ไปทำงานวันจันทร์ต่อไม่งั้นอาทิตย์ที่ผ่านมาปิดจ็อบไม่ได้นะครับอันนี้ยังเป็นฝุ่นตลบอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ผมเรียกเรียกว่า after shock นะครับไอ้ after shock ที่ฝุ่นมันหายตลบแล้วเนี่ยมันมี2-3 เรื่องในประเทศไทยที่จะต้องทำกันนะครับในเรื่องของที่เกิดข่าวใหญ่คราวที่แล้วเนี่ยคิดว่าคงไม่เกิดอีกแล้วในชีวิตเรายกเว้นจะมีสงครามโลกเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรือเนี่ยสั่งต่อมาเพิ่มอีก 30%เทียบกับยอดในปีฐานเมื่อปี 2018 นะครับขณะเดียวที่อัตราการเติบโตของโลกสมมุติว่าการค้าเนี่ยมันโตปีละ 1% เนี่ยกว่าจะแอบสอบ 30% ได้เนี่ยก็ประมาณสัก20 ปีมั้งซึ่งหมายความว่าเราในห้องนี้ก็คงไม่ได้อยู่ดูมาแล้วนะครับคงจะไปเกษียณกันแล้วไปเปลี่ยนอาชีพไปผมเองคงไม่ได้เห็นเลยเหมือนกันนะครับนั่นคือสิ่งตอนนี้มันกลับมาใน2 ปีนั้นมันคือ earthquake ซึ่งตุรกีก็ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นในโลกนะครับส่วนที่ยังค้างคาอยู่ก็คือต้นทุนพลังงานนะครับแล้วก็ที่มันเกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยตรงก็จะเป็นเรื่องของเดี๋ยวพอตารางเรือมันกลับมาคลี่คลายเริ่มวิ่งได้ตรงเวลาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นปัญหาเรื่องคอขวดทางด้านโครงสร้างก็คือเรื่องของท่าเรือแหลมฉบังนะครับโดยหลักเพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคที่ผ่านมาในช่วง2 ปีเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากสินค้าบางตัวเคยเข้าคลองเตยก็ไม่เข้าละนะครับ
บางอย่างเคยเข้าแหลมฉบังก็ไม่เข้าแล้วเปลี่ยนไปเป็นคลองเตยบ้างเราเห็นแพทเทิร์นที่เปลี่ยนอย่างชัดเจนเรื่องพฤติกรรมในเรื่องอีคอมเมิร์ซเป็นตัวขับเคลื่อนหลักนะครับนั้นถอดบทเรียนไอ้คราวที่แล้วมาเนี่ยถ้าให้ผมสรุปจากประสบการณ์ผมเองเนี่ยผมว่าความพร้อมของผู้ให้บริการในแง่แผนเผชิญเหตุเนี่ยมีความต่างกันมากสายเรืออย่างเมิร์กต้นสังกัดผมเนี่ยเคยโดนไวรัสโจมตีมาครั้งหนึ่งแล้วก็เรียกว่าบ้านแตกสลายขาดจนแบบตาบอดไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันโดนอันปลั๊กแบบ100%เนี่ยเรารู้ว่าต้องแก้ปัญหาอย่างไรเรามีระบบให้พนักงานเอาคอมพิวเตอร์กลับไปทำที่บ้านทุกคนมีแล็ปท็อปเหมือนกันหมดทำงานจากที่บ้านได้โดยไม่ต้องทำงานบางบริษัทก็อยู่ในรูป PC ใช่ไหมครับตัวเท่าช้างอ่ะต้องมีคนเสี่ยงตายมาทำงานเพื่อรอติดโควิดถ้าไม่มาลูกค้าก็ไม่ได้ BL ก็ไม่ได้ DO ก็จะเนี่ยไอความที่มันเขย่งกันมากในเรื่องของความพร้อมในการเผชิญเหตุเนี่ยเราจะได้เห็นอีกครั้งในตอนที่เกิด after shock ซึ่งจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นเรื่องของเรือระเบิดเมื่อหลายปีก่อนที่เกิดขึ้นในแหลมฉบังเป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้ผมว่าเรายังถอดบทเรียนไม่ดีพอเราใช้เวลามานานมากในการจัดการแล้วก็ยังเกรงว่าในสถานการณ์เราเนี่ยถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะลืมสัญชาตญาณในการจัดการแล้วเราไม่ได้ตั้งโจทย์ตัวเองว่าจะทำยังไงให้จัดการมันเร็วกว่าเดิมนะครับแล้วเรื่อง2 ปีเนี่ยผมไม่ค่อยกังวลแล้วสำหรับผู้ส่งออกสำหรับทุกคนในโลกที่คนซื้อของเนี่ยเพราะว่าของใกล้ๆตัวเราเนี่ย 80% ขนส่งด้วยทางเรือทั้งนั้นเรือลงน้ำมาอีก30%นะครับแล้วก็จะเป็นเรือใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเงื่อนไขราคาเรื่องการแข่งขันเนี่ยมันจะเต็มคาราเบลยิ่งกว่าก่อนโควิดอีกเรียกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าให้เดาเนี่ยมีเรือบางเจ้าเนี่ยเริ่มขาดทุนละทุกต่อนาทีที่เรือลำหนึ่งลำออกไปเนี่ยเริ่มขาดทุนละนะครับไซเคิลมันเร็วกว่าเดิมเยอะกว่าตอนฮันจินเจ๊งครับได้ครับก็จะสังเกตว่าจริงๆเราก็พอจะทราบข่าวว่าในช่วง2 ปีสายเรือก็ได้ประโยชน์นะครับจากเรื่องของค่าเฟรตแต่ว่าข้างหลังฉากก็มีความยุ่งยากนะครับที่ก็ต้องจัดการแล้วก็ต้องจัดการร่วมกับเจ้าของสินค้าด้วยนะครับเพื่อแก้ปัญหากันนะครับอยากจะฟังในมุมมองของทางregulator นะครับผู้ที่กำกับดูแลเนี่ยทางกรมเจ้าท่านะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับได้เรียนรู้ได้เข้าไปช่วยจัดการแล้วก็มีแผนในการที่จะเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ลักษณะนี้ยังไงบ้างครับในอนาคตครับเรียนเชิญครับคุณกมลวรรณครับก็จะมีส่วนแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องการปรับตัวเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติงานที่ให้บริการประชาชนน่ะนะคะคือทางกรมเจ้าท่าก็จะมีงานหลายด้านเนี่ยนะคะที่ให้บริการแก่พวกสายเรืออย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องคนประจำเรืออย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องปรับนะคะอย่างเช่นปกติแล้วเนี่ยคนประจำเรือเนี่ยคือเขาถ้าเผื่อเป็นคนเรือไทยเขาก็จะต้องมาหรือเนี่ยนะคะจะต้องมาที่กรมเนี่ยนะคะอย่างเช่นเพื่อจะสอบตั๋วอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้หรือเมื่อตั๋วหมดอายุเนี่ยเขาก็จะต้องมาที่กรมแหละเพื่อจะมาสอบหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ตั๋วของเขาเนี่ยใช้ได้ตั๋วก็คือประกาศนียบัตรรับรองความรู้ความสามารถคนประจำเรือเนี่ยนะคะทีนี้พอเกิดเหตุนี่ก็คือกรมก็ออกประกาศเนี่ยนะคะก็คือว่าขยายเวลานะคะแทนที่หมดอายุแล้วจะต้องรีบเข้ามากรมหรือจะต้องอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนั้นการเดินทางต่างๆก็ไม่สะดวกแล้วนะคะแล้วก็เรื่องแจ้งขึ้นแจ้งลงของคนประจำเรือเนี่ยนะคะเราก็เปลี่ยนไปใช้รูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ขยายเวลาไปแล้วปรับรูปแบบด้วยครับว่าสามารถที่จะเป็นออนไลน์ได้หรือว่ายังต้องมามีบางส่วนที่สามารถเป็นออนไลน์ได้แล้วด้วยนะคะทีนี้หรือแม้แต่การแจ้งเข้าแจ้งออกของเรือเนี่ยนะคะก็ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็อาจจะมีการออกประกาศซึ่งประกาศของกรมเจ้าท่าหลายเรื่องจะออกตาม IMO circulation นะคะว่าตอนนี้อาจจะต้องอย่างเช่นชะลอหรืองดอะไรที่ไม่จำเป็นนะคะการเข้าการออกของเรือที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะแล้วก็เรื่องตรวจเรือนี่เหมือนกันนะคะคือเรื่องตรวจเรือใหม่เนี่ยอันนี้มันจำเป็นที่จะต้องเจ้าพนักงานต้องไปด้วยตัวเองแต่ถ้าเผื่อเป็นการตรวจเรือตามรอบระยะเวลาต่างๆเนี่ยก็จะใช้ตามไกด์ไลน์ของ IMO ที่เรียกว่าเป็นรีโมทนะคะค่ะเป็นรีโมทอินสเปคชั่นซึ่งอาจจะเหมือนกับต้องซูมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรามีเจ้าพนักงานหรือคนเรือเนี่ยประจำอยู่แล้วต้องซูมเข้าไปดูเป็นจุดต่างๆที่ทางเรา
ขอนะคะแต่ว่าอันนั้นก็คือจริงๆก็ใช้แค่เป็นการชั่วคราวเท่านั้นเองนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็พวกใบอนุญาตใช้เรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็ขยายเวลานะคะหมดอายุแล้วขยายไปอีกระยะหนึ่งเป็นต้นนะคะทีนี้นอกจากนี้นะอันนี้เป็นเรื่องงานปฏิบัติทั่วไปของกรมนะคะทีนี้งานที่เข้ามาตอนนั้นเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่เราคุยกันวันนี้ด้วยก็คือเรื่องปัญหาการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะคะคือทางกรมเนี่ยนะคะก็ได้รับประสานงานจากทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรืออย่างไม่เป็นทางการด้วยนะคะว่าตายแล้วตอนนี้มันมีปัญหานี้เกิดขึ้นนี่อะไรจะยังไงนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือก็ได้ร้องไปหลายหน่วยงานนะคะดิฉันก็ต้องขอเรียนว่าบางทีทางเราไม่เคยคิดว่ามันจะมีอะไรที่ร้ายแรงรุนแรงเพราะฉะนั้นก็อาจจะออกตัวช้าไปนิดนึงนะคะก็ทางรัฐบาลก็เลยมอบให้ทางกรมการค้าภายในเนี่ยเป็นเจ้าภาพที่จะช่วยแก้ปัญหาแล้วก็เชิญประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งดิฉันก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมประชุมอยู่ 2-3 ครั้งนะคะแล้วก็จำได้เลยว่าปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาที่ดิฉันรู้สึกแปลกใจมากแล้วกันนะคะก็คือว่าตอนนั้นท่านประธานที่ประชุมไม่แน่ใจว่าจะเป็นปลัดกระทรวงพาณิชย์หรือเป็นท่านอธิบดีนะคะได้ถามมาว่าแล้วปัจจุบันเนี่ยมีตู้สินค้าที่มันหมุนเวียนอยู่ในประเทศเราเนี่ยเท่าไหร่นะคะก็ไม่สามารถที่จะมีองค์กรใดเนี่ยตอบตัวเลขที่ยืนยันได้ชัดเจนคืออันนี้แต่ว่าหลายหน่วยงานก็ตอบกันไม่เหมือนกันเนี่ยนะคะแล้วก็มีมาตรการหลายอย่างที่ออกมานะคะอย่างกรมเจ้าท่าเนี่ยก็เหมือนกับให้ออกประกาศที่จะอนุญาตให้นำเรือขนาดใหญ่ที่มีความยาวเรือมากกว่า300 เมตรแต่ไม่เกิน400เนี่ยเพื่อให้เข้ามาได้เพื่อจะให้สามารถขนตู้เปล่าอะไรเข้ามานะคะก็คือมีการสนับสนุนให้นำตู้เปล่าเข้ามาเยอะๆมีการลดหรือยกเว้นอัตราค่าธรรมเนียมตู้เปล่าที่ท่าเรือแหลมฉบังเช่นนี้เป็นต้นนะคะซึ่งในที่สุดก็มีส่วนช่วยคลี่คลายได้เยอะนะคะแต่ว่าพูดจริงๆว่าคือทางกรมเจ้าท่าเราก็รู้สึกอึดอัดใจนักเพราะว่าเราก็รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องปัญหาทางน้ำนะคะกรมเจ้าท่าจะมาช่วยแค่ช่วยอะไรคะอนุญาตแค่นำเรือใหญ่ขึ้นมานี่มันก็คงจะดูแล้วมันรู้สึกผิดนะคะต้องพูดอย่างนี้รู้สึกนิดนึงนะคะก็เลยทางกรมเจ้าท่าเราก็เลยไปหาช่องทางอื่นที่เราน่าจะพอช่วยได้ก็คือว่าเราก็ได้หยิบยกประเด็นเรื่องปัญหาขาดแคลนตู้สินค้าเนี่ยขึ้นคุยในเวทีอาเซียนคือคณะทำงานอาเซียนว่าด้วยการขนส่งทางน้ำนะคะก็ไทยก็เสนอว่าขอให้มีการคืออยากจะรู้ว่าประเทศสมาชิกอาเซียนอื่นเนี่ยเจอปัญหาอย่างเดียวกันไหมเจอแล้วเจออะไรแล้วแก้ปัญหากันยังไงนะคะขอให้มีเวทีแลกเปลี่ยนข้อมูลและวิธีปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พอนำเสนอไปปรากฏว่าก็มีหลายประเทศนะคะเวียดนามอินโดอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนสิงคโปร์เขาอาจจะออกเจอไปอีกเรื่องอีกแบบหนึ่งแต่ว่าคือหลายประเทศพวกสิงคโปร์มาเลเซียอะไรเขาก็มาแชร์กันแล้วก็ผลการประชุมครั้งนั้นเนี่ยปรากฏว่าที่ประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนให้ความสนใจมากเลยนะคะบอกว่าเฮ้ยอาเซียนต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะจะมาอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือทำให้สำนักเลขาธิการอาเซียนเนี่ยเขาก็เลยมีโครงการที่จะจ้างศึกษาและเพื่อจะให้ได้ recommendations ที่ประเทศสมาชิกอาเซียนสามารถนำไปใช้ได้นะคะถ้าเกิดเหตุนี้ในอนาคตนะคะก็ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากรัฐบาลออสเตรเลียนะคะตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วก็มีข้อเสนอแนะกิจกรรมออกมาประมาณ8-9 ข้อนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยกิจกรรมเหล่านี้ก็กำลังหาประเทศที่เป็น lead country คือตอนที่ทำการศึกษานั้นไทยเราก็ได้เป็น lead country ด้วยนะคะก็รู้สึกดีหน่อยอะค่ะว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็เห็นตอนนี้เราทางทราบมาว่าพวกกิจกรรมย่อยที่รับเป็น lead country เนี่ยนะคะทางการท่าเรือแห่งประเทศไทยก็สนใจจะรับอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกmaster plan ของพอร์ตที่จะให้สามารถที่จะรองรับการหมุนเวียนของตู้อะไรได้มากขึ้นนะลินเบ้ยค่ะครับขอบคุณครับเราก็ได้เริ่มด้วยคำถามที่ทบทวนนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นไปนะครับเพราะว่าคำถามถัดไปจะเริ่มมองไปที่อนาคตละนะครับอันนี้จะเป็นคำถามที่เฉพาะเจาะจงไปทาง BSAA นะครับอยากจะ
ให้ช่วยแชร์มุมมองนะครับเรื่องของสถานการณ์ค่าเฟรตนะครับว่าทิศทางในอนาคตต่อไปจะเป็นยังไงเพราะว่ามีผลกระทบหมดเลยกับทุกฝ่ายนะครับเดี๋ยวทางผู้ส่งสินค้าทางเรือก็อยากจะฟังเหมือนกันว่าในมุมมองของสายเรือแล้วเนี่ยมองว่าสถานการณ์มันน่าจะเป็นอย่างไรนะครับเชิญครับธรรมชาติของราคาค่าเฟรตมันเป็น commodity นะครับก็คือมันขึ้นลงตาม demand supply แล้วล่าสุดมันก็ลงมาในหลายเส้นทางเนี่ยมันลงมาในระดับที่เท่ากับก่อนโควิดละนะครับแล้วก็เราเห็นในบางช่วงของบางวันบางอาทิตย์เนี่ยก็ลงมาต่ำกว่าช่วงปี 19นะครับก็เข้ามาอยู่ในระดับที่แข่งขันกันผมว่าสมบูรณ์ละพอดูสเต็ปของมันแล้วเนี่ยมันก็คงจะเหมือนตอนที่ฮันจินเจ๊งนะครับอีกประมาณสัก เข้าระดับนี้ไอเราเนี่ยทำอาชีพเดินเรือเราชินละมันเป็นคำสาปของพระเจ้าว่าเราต้องจัดการกับมันในเรื่องจัดการ demand supply จัดการใน efficiency เรายังไงครับมันจะมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ค่าเฟรตอาจจะกลับมา สงครามอย่างเดียว สงครามอย่างเดียวเลยไม่เห็นอะไรที่จะรุนแรงแล้วนะครับแล้วอาจจะต้องระดับเลเวลมากกว่าปัจจุบันใช่คือสงครามในการเดินเรือเนี่ยเราผ่านมาหลายสงครามเราผ่านอิรักเราผ่านนู่นนี่นั่นมาแล้วทุกครั้งพอเกิดปุ๊บการค้าโลกก็จะมีการปรับเส้นทางเดินเรือปรับนู่นนี่นั่นไปเรื่อยนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเราเรื่องของการคว่ำบาตรก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเราเรื่องของโควิดเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นทุกที่ไม่มีข้อยกเว้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันคงอยู่กับในระดับซึ่งเป็นปกติผมถามตรงนี้เร็วๆนิดนึงเมื่อกี้พูดคำว่าสงครามเนี่ยจริงๆเราก็อยู่กับสงครามรัสเซียยูเครนมาจะปีแล้วนะครับมองว่ามันต้องระดับไหนครับที่จะมีส่งผลกระทบต่อค่าเฟรตต้องปิดเส้นทางเดินเรือครับต้องปิดเส้นทางเดินเรือแบบรุนแรงเลยห้ามข้ามอะไรเงี้ยชั่นอย่างเดียวไม่พอแซงชั่นธรรมดาไม่ได้แซงชั่นเราเห็นแซงชั่นพม่าเราเห็นแซงชั่นนู่นนี่การค้ามนุษย์ก็ผ่านหาทางเข้าออกจนได้เพราะมนุษย์ยังไงต้องซื้อของอยู่ละนะครับจะผ่านทางเรือผ่านทางรถผ่านอะไรมันจะมีช่องทางของมันโดยธรรมชาติของมันครับก็นอกจากเรื่องสงครามมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับไม่น่ามีแล้วที่จะทำให้มองไม่เห็นครับโอ้อย่างนี้ทางผู้ส่งสินค้าก็น่าจะสบายใจขึ้นนะครับว่าแต่ทีนี้ครับเราผมมองอย่างนี้ครับอาจารย์ผมมองว่ามันก็วางใจไม่ได้นะเพราะว่าพ่อค้าทุกประเทศก็อยากจะขายของตัวเองทั้งนั้นถ้าเรากลับมาในจุดที่เราประมาทเหมือนเดิมเนี่ยแล้วเราไม่จัดการประสิทธิภาพประเทศเราเนี่ยทำให้พวกเราเสียเปรียบบรรยากาศที่ผ่านมาที่เราคุยกันอย่างที่ทางเจ้าท่าว่าผมว่ามองย้อนไปนี่คือความสวยงามของการร่วมมือกันแบบไทยๆนะมีการชี้นู่นนี่นั่นไปแต่มันก็จบมันมีดิสชันเกิดขึ้นมันมีการตัดสินใจได้ไวขึ้นทีนี้พอกลับมาประเทศเราพอไม่ทะเลาะกันไม่มีเหตุตึงเครียดเนี่ยมันจะมีพื้นที่เกรงใจเยอะแล้วก็จะไม่มีใครกล้าตัดสินใจเหมือนเดิมแล้วกลับมาอยู่ที่ความระแวงagenda ที่เรากับสรทคุยกันชัดเจนแม้กระทั่งสภาหอเฮ้ยทำยังไงจะทำการถ่ายลำที่นี่ให้ได้เพราะว่าเรือใหญ่จะได้เข้ามาจะทำให้ unit cost มันดีขึ้นจะทำให้ flow ของหัวลากเนี่ยมันจะได้แบนๆตลอดอาทิตย์ไม่ใช่วันศุกร์มันดึงขนาดนี้รถติด8ชั่วโมงแล้วก็ผ่านไปก็หัวลากไม่มีงานเลยคนขับรถมันก็ตายหมดใช่ไหมครับจะทำไงให้มัน flat ถ้ามัน flat unit cost จะดีขึ้นเพราะตอนนี้ปัญหามันไม่ใช่เรื่องของเรือละunit cost เรือเนี่ยมันไม่มีมันโดนขับเคลื่อนด้วย supply demand แล้วราคาเนี่ยมันจะต่ำติดดินหัวลากจากเนี่ยไปแหลมฉบัง 4-5 พันค่าเฟรตจากนี่ไปเวียดนาม600 บาทอย่างเงี้ยสัดส่วนมันเป็นอย่างนี้ของมันธรรมชาติเป็นคำสาปของพระเจ้าแต่สำหรับพวกเราเนี่ยถ้าเกิดเราต้องแข่งกับเวียดนามเนี่ยปัญหาเลยจะต้องจัดการเรื่องของโครงสร้างของท่าเรือแหลมฉบังให้มันถูกต้องยังไงไม่ให้หัวลากไปรอ8ชั่วโมง20ชั่วโมงมันต้องดีไซน์ supply chain ก็ไปถึงระดับจำนวนเกตพอไหมจำนวนรถยกข้างในมันสัดส่วนพอกับอัตราการไหลของไหมแล้วมันสอดคล้องกับขนาดใหญ่ของเรือหรือเปล่าเพราะเรือที่เจ้าท่าอนุญาตเข้ามาเนี่ย399ถ้ามันโหลดเต็มลำดิชาร์จและโหลดเนี่ยมันจะอยู่บ้านเราประมาณสัก5 วันนะครับถ้าผมมองอีกมุมหนึ่งก็คือแล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้างไหมครับที่จะทำให้ค่าเฟรตลดลงไปอีกเพราะนี่ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวในต้องให้ผมออกจากงานนะครับลดต้นทุนพนักงานนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของเรือใหม่ที่ต่อแล้วก็จะเข้าสู่ราคามันต่ำติดดินแล้วฮะอันนี้คือมองว่านี่คือ worst แล้วราคากลับมาเราเห็นค่าเฟรตเหรียญนึงแล้วครับค่าเฟรตเหรียญนึงแล้วนะครับค่าหัวลากเนี่ยแค่ค่ายกตามรางของเรือ200-300ใช่ไหมครับค่าเฟรตบางที่คำๆเหลือเหรียญเดียวอ่ะยังไม่คุ้มกับค่าสินค้าข้างในเวลาโดนเคลมเลยและกลไกอย่างพวกแบงก์เซอร์ลิงเลยช่วยเอามาใช้ในการเดี๋ยวจะต้องเห็นนะครับแล้วมันจะมีผลต่อค่าเฟรตมากน้อยขนาดไหนครับอีกสักพักใหญ่
เพราะว่า ต้อง เรา ใช้เวลา กำลังพูดซัพพลายประมาณล้นอยู่ประมาณ 20%ใช่ไหมครับสเต็ปมันก็1อันดับแรกก็คือ blank sailing หยุดวิ่งเรือ ครับ 2 วิ่งเรือให้ช้าลง ครับ ใช่ไหมครับ3ก็ยกเลิกเรือ ครับ นะครับคืนไปเรือเช่า 4เอาเรือไปทำเป็นเศษเหล็ก แล้ว ครับ ปัญหาเดียวตอนนี้คือเรือเนี่ยรอไปทำเศษเหล็กเนี่ยน่าจะเยอะอยู่ ครับ พอๆกับตู้คอนเทนเนอร์ที่ล้นโลกอยู่ประมาณสัก3ล้านตู้ ครับ ซึ่งตอนนี้เป็นสนิมเยอะแยะตะแปะหมดแล้ว ครับ นะครับ กลไกพวกนั้นคือจะทำให้ไม่ให้ค่าเฟดลงไปมากกว่านี้ หรือว่ามันจะช่วยทำให้ค่าเฟด ผ ขึ้น ม มาได้ ว่า ด้วย กว่าจะไปแตะที่จุดที่ซัพพลายที่เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยลงมาในจุดซึ่งมันเสมอกับดีมานเนี่ยใช้เวลานาน ต้องใช้เวลานะครับ ใช้เวลานานนะครับเพราะว่า โอเค ในช่วงที่ผ่านมานี่มีบริษัทเรือเข้ามาในเอเชียนี่เยอะมหาศาลบางเจ้ามีแค่ลำ2 ลำก็เริ่มวิ่งเข้ามาแล้วนี่เป็นข้อดีสำหรับผู้ส่งออกนำเข้านะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็จะมีผู้ให้บริการอีกหลายระดับหลายคุณภาพก็ต้องไปเลือกกันนะครับแต่ก็มันเปิดโอกาสให้ผู้ให้บริการรายใหม่เข้ามาในสนามนะครับเดี๋ยวคำถามสุดท้ายก็เกี่ยวกับเรื่องเรือไทยนะผมไม่ต้องพูดแล้วกันนะฮะ ครับ ได้ครับ ก็ตัวฟังทางคุณพิเศษแล้วก็ในฐานะของผู้ส่งสินค้าก็จะสบายใจในระดับหนึ่งนะครับว่าเรื่องของค่าเฟรดก็ไม่น่าจะสูงทะยานด้านนี้มาฟังข้อมูลของทางผู้ส่งสินค้าบ้างว่า แล้วในมิติของตัววอลลุ่มตัวดีแมนนะครับเรากำลังเห็นสภาพของเศรษฐกิจนะครับภาวะเงินเฟ้อนะครับเรากำลังกลัวเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยและยังมีเรื่องของสงครามตามมาอีกในเชิงของตัววอลลุ่มนะครับของไทยเราเองนะครับซึ่งก็จะส่งผลต่อผลประกอบการของสายเรือเหมือนกันนะครับอยากจะให้ทางคุณชัยชาญนะครับลองคาดการณ์ลองแชร์ข้อมูลตรงนี้หน่อยว่าในปีนี้ปีหน้านะครับสถานการณ์น่าจะเป็นอย่างไรครับเรียนเชิญครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ ต้องบอกว่าประเทศไทยมีการปรับตัวได้เร็วนะแล้วก็การส่งออกของประเทศไทยใครบอกไม่ดีนะผมว่าปีที่แล้วก็อย่างที่ได้เรียนไปครั้งแรกว่ามันก็ 5.5 แล้วครั้งนี้เนี่ยในปี 2566 ผมเพิ่งให้เขียนบทความไปก็คือว่าอันที่หนึ่งนั้นเนี่ยจากเดิมที่เรากลัวว่ามันจะเกิดในเรื่องของmarket recession ในเรื่องของ global recession เลยแต่หลายสำนักเนี่ยเขาก็บอกเพิ่งอย่างเช่นเดือนที่แล้วเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองรู้ได้ไงไม่แย่อย่างที่ก็ตัวเลขของ GDP ในหลายๆประเทศก็ปรับตัวสูงขึ้นแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีนที่เป็น key driver ที่สำคัญของโลกเนี่ยก็คือจากเดิมที่ GDP เขาคาดการไว้ประมาณแค่ปีนี้นะ 4.4 นะเขาก็ปรับตัวเลขไปแล้วว่าการคาดการณ์ของเขาน่าจะประมาณ 5.2 มันก็ good news นะครับว่าในบริบทของการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรอย่างที่เราคิดอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองนั้นเนี่ยเราก็ดูปัจจัยตัวอื่นโควิดนี่ไม่ต้องพูดถึงมันไม่มีละมันคือความเสี่ยงต่ำมากอันที่สามก็มีคนถามบอกว่าในเรื่องของปัจจัยลบอะไรอีกก็คือในเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียผมก็บอกว่าเราอยู่มาปีนึงแล้วผมว่าเราเป็นมนุษย์ที่เกิดบนโลกที่มีการปรับตัวได้ดีนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็คงเป็นความเสี่ยงที่กลางถึงต่ำนะมันไม่ได้เป็นกลางถึงสูงนะครับถัดมาก็คือว่าเราเห็น opportunities อะไรก็คือว่าการฟื้นตัวของประเทศจีนซึ่งถือว่าเราประเทศจีนกับเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ค้าในเรื่องของการส่งออกเนี่ยเป็นอันดับ2รองจากสหรัฐอเมริกาในการส่งออกนะแน่นอนปีที่แล้วเขาติดลมในเรื่องของการปิดประเทศในเรื่องของ zero covid policy อันนั้นโอเคก็เลยทำให้การส่งออกของไทยไปที่จีนเนี่ยติดลบไป 17% ในปีที่แล้วก็ถือว่าเยอะแต่ถ้าถามว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีการฟื้นตัวมาเรื่อยๆแล้วก็รวมถึงดัชนีผู้ทางด้านผู้ซื้อนะครับมันก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วว่ามันก็พยายามที่จะปรับตัวของมันดีขึ้นนะครับเข้าสู่สภาวะให้มันแบบสร้างสมดุลในแง่ของการค้าระหว่างประเทศคราวนี้เราก็ลองมาดูต่อว่าแน่นอนในเรื่องของตลาดหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นยุโรปไม่ว่าจะเป็นทางด้านจีนมันก็ชะลอตัวโอเคนั่นเป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แต่ผมกำลังชี้ให้เห็นว่าตอนนี้มันมีกลยุทธ์ใหม่ที่ทางกรอพาณิชย์ซึ่งทำงานร่วมกันระหว่างทางภาครัฐบาลกระทรวงพาณิชย์กับทางภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสภาหอหรือว่าสภาผู้ส่งออกเราก็มองเหมือนกันว่าเฮ้ยมันก็มีอีกตลาดหลักนะที่เป็นตลาดรองไม่ว่าจะเป็นทางด้านตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอเชียใต้ไม่ว่าจะเป็น CLMV พวกนี้เราก็มองว่าเฮ้ยตัวนี้แหละเป็นตัวที่จะมาช่วยเสริมได้นะหลังจากที่เรารักษาสภาพในเรื่องของตลาดหลักได้แล้วนะครับคงตลาดหลักแล้วเราเสริมตลาดรองถามว่าทำไมเราถึงมองตะวันออกกลาง 1. ทางด้านค่าเงินของเขาstable มากเพราะเขาไปผูกกับอเมริกา2เงินเฟ้อเขาก็ไม่ได้แบบรุนแรงอะไรมาก3ก็คือว่าเขา
รายได้ส่วนใหญ่ก็คือทางด้านน้ำมันและปิโตรเคมีแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ระดับสูงมากเพราะฉะนั้นจากการที่เราไปเจรจาหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเห็นได้ว่าทางด้านประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งเรามีการฟื้นความสัมพันธ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมาปีที่แล้วก็ outstanding เลยก็ส่งออกเพิ่มขึ้นมาประมาณ 20 กว่า%นะครับแล้วทางด้านสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยเช่นกันนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นในกลุ่มอ่าวเนี่ยยังไงเขารวยอยู่แล้วแล้วก็ประเทศเขาไม่ค่อยมีอะไรเพราะเขามีแต่แค่น้ำมันและปิโตรเคมีประเทศเรามีทั้ง the whole supply chain รวมถึงอาหารไอ้ตรงนี้เนี่ยผมว่าเราไปกินตรงนั้นได้แล้วก็สร้างความมั่นใจได้เลยนะครับว่าตลาดตะวันออกกลางยังไปได้อีกไกลแล้วเราก็มองแล้วว่าในการวิเคราะห์เนี่ยก็คือว่าอย่างน้อยก็คือมีเติบโตแน่นอนปีนี้เนี่ย 15%แล้วก็ทางภาครัฐบาลนะครับที่ทางท่านรองนายกจุรินทร์ไปนะครับไปเจรจาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการเริ่มนับหนึ่งของไทย UAE ด้วยซึ่งผมว่าตัวนี้แหละเป็นแคตตาลิสต์ที่ดีที่จะทำให้การค้ามันไม่เงียบคือการค้านะอย่าทำให้ซึมๆต้องพยายามให้มันกระปี้กระเป๋ามันถึงจะมันนะครับอันนั้นคือกลุ่มตะวันออกกลางอันที่2คืออินเดียเนี่ยทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้เขาได้ต้นทุนถูกถามว่ามันยังไงน้ำมันไงน้ำมันจากไหนรัสเซียถูกมากเพราะฉะนั้นเขามีแต้มต่อกับพวกเราเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเขาเลยเขาจะเอ็กซ์พอร์ตได้ดีมากนะครับคราวนี้มาถึง CRV เนี่ยตามในนี้เลยนะครับที่ในหัวข้อในกลุ่มของพวกเราก็คือว่าสำหรับพวก SME ขนาดกลางหรือขนาดย่อยเนี่ยนะครับที่พยายามที่จะเริ่มส่งออกชายแดนเนี่ยดีสุดนะครับความเสี่ยงน้อยไม่ต้องเปลี่ยนค่าเงินนะครับขายเป็นบาทไปนะครับอันที่2หากินใกล้โลจิสติกคอสต่ำนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแบกรับอะไรที่มันซีเรียสนะครับถ้าถามว่าแล้วอะไรอีกก็คือเวียดนามเนี่ยเขาตอนนี้ส่งออกแซงประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วประมาณ 20%เพราะฉะนั้นเขาสูงมากแล้วก็ทางด้าน GDP เขาเติบโตดีกว่าเราค่าเงินเขาก็ stable ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของประเทศไทยนั้นเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นก็คืออันที่1นั่นเนี่ยก็คือในเรื่องของเสถียรภาพของค่าเงินณวันนี้ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้ว32ถ้าวันนี้เราส่งออกตอนนั้นก็ได้อานิสงส์แต่ถ้าเราส่งออกปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายนก็น้ำตาตกไปนะครับเพราะฉะนั้นค่าเงินเราไม่ค่อยเสถียรเราแกว่งแรงมาก32วันนี้35 3 บาทก็ถือว่าสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเสถียรภาพค่าเงินสูงมากอันที่2นั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องปรับตัวก็คือว่าเราจะต้องปรับในแง่ของกระแสเงินสดของพวกเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าการชำระเงินในเรื่องของตัวสินค้าคงคลังตอนนี้เนี่ยมันสูงมากขึ้นเหตุผลเพราะอะไรลูกค้าชะลอง่ายนิดเดียวลูกค้าทุกคนทุกกลุ่มนะครับถ้าวันนี้ท่านถูกในเรื่องของลูกค้าชะลอเนี่ยชะลอการส่งมอบปกติมากเพราะไปเช็คมาแล้วคือลูกค้า inventory เต็มเหมือนกันเพราะว่าอะไร forecasting พลาดไม่แปลกในเรื่องของทางด้าน supply chain เพราะว่าไม่มีใครรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอยู่ๆไตรมาส1ไตรมาส2ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหโหมกันเข้าไปในเรื่องของแต่ไตรมาส4เนี่ยติดลบเฉยเลยนั่นก็คือเบรกกันตัวโกงมันก็เลยทำให้ inventory สูงเพราะฉะนั้นทนหน่อยครับในไตรมาส1ไตรมาส2นี้เท่านั้นนะครับว่ามันจะค่อยๆทยอยไปแล้วไตรมาสครึ่งปีหลังมันจะดีขึ้นนะครับขอบคุณครับการเลือกตั้งพฤษภาไม่น่ามีผลอะไรนะเพราะเราเป็นการค้าระหว่างประเทศนะครับเดี๋ยวแตะให้ ครับ นะนิดเดียวผมในความเห็นนะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยภาคเอกชนเนี่ยเราทำงานกันไปเดินหน้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะฝากรัฐบาลหน้านะครับก็คือว่าในเรื่องของความต่อเนื่องแค่นั้นเองในเรื่องของการจัดทำ FTA เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทย EU ที่กำลังค้างกันอยู่เนี่ยไทยกับ UAE นะพยายามไปกันไว้นะเราพยายามต่อเนื่องอันที่2เนี่ยในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของราคาน้ำมันราคาค่าไฟเนี่ยนี่คือสิ่งที่ภาคเอกชนรวมถึงค่าแรงด้วยเนี่ยขอให้ดูเรื่องขององค์คาพยพทั้งหมดนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับทางคุณกมลวันครับไม่ทราบว่าทางภาครัฐเนี่ยมีการมองเรื่องของความเสี่ยงอื่นๆนอกเหนือจากที่เราได้คุยกันมาที่มันอาจจะทำให้เกิดการdisrupt นะครับกับการขนส่งทางทะเลแล้วก็ทางภาครัฐได้มองแผนในการวางแผนรับมืออย่างไรบ้างครับเรียนเชิญครับคือเรื่องบริหารความเสี่ยงเนี่ยนะคะทางภาครัฐเนี่ยก็มองเรื่องนี้มากขึ้นนะคะทีนี้ดิฉันอยากจะโฟกัสงานที่ตัวเองเกี่ยวข้องสักหน่อยนึงนะคะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยงานของกรมเนี่ยเรามีหลายด้านมากนะคะแล้วก็มีการทำเรื่องบริหารความเสี่ยงเนี่ยเยอะนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะคือขออนุญาตพูดเกี่ยวกับเรื่องปัญหา
ย้อนไปเรื่องปัญหาตู้คอนเทนเนอร์ขาดแคลนที่ผ่านมานะคะด้วยปัญหานี้ทำให้ทางกรมเนี่ยได้ขอรับจัดสรรงบประมาณซึ่งก็ได้รับจัดสรรแล้วนะคะปี 2566 เพื่อดำเนินโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ในประเทศไทยนะคะซึ่งจริงๆก็คือว่าเราคือที่จริงแล้วเนี่ยเป็นโครงการที่เราคิดก่อนที่มันจะมีปัญหาเรื่องนี้ชัดเจนนะคะแต่ว่าพอเกิดปัญหาเรื่องตู้คอนเทนเนอร์ขาดแคลนชัดเจนขึ้นเนี่ยมันเลยทำให้เห็นปัญหาอะไรหลายๆอย่างตามมานะครับเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าเผื่อเกิดเหตุครั้งต่อไปเนี่ยคือเราจะป้องกันที่จะไม่ให้เกิดว่าเฮ้ยตู้คอนเทนเนอร์มันอยู่ตรงไหนในประเทศไทยเราจะมาใช้ได้อะไรไปติดขัดเรื่องกฎระเบียบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตู้มันมีอยู่เท่าไหร่เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเลขเรียลไทม์ของตู้เป็นเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือว่าเรื่องเหล่านี้เราเชื่อว่าโครงการที่เราจัดจ้างตอนนี้นะคะน่าจะตอบได้เพราะว่ามันจะรวมถึงเรื่องบริหารความเสี่ยงด้วยว่าซีนาริโอ1 2 3 4เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะบริหารจัดการเรื่องตู้ยังไงแล้วระบบสารสนเทศระบบติดตามตู้เป็นยังไงด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็นงานในความรับผิดชอบของดิฉันโดยตรงนะคะซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะมีส่วนช่วยด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากจะขอถือโอกาสพูดในเวทีนี้นะคะก็คือว่าสิ่งหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่ทางภาคเอกชนของไทยเราเรียกร้องคืออยากจะให้มีหน่วยงานคือเป็นสถาบันส่งเสริมพาณิชย์นาวีอะไรเนี่ยนะคะซึ่งจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วส่งเสริมมันไม่ควรจะอยู่กับ regulator นะคะทีนี้ถ้าเผื่อแยกออกมาเนี่ยหน่วยเนี้ยมันก็จะสามารถที่จะมองภาพรวมทั้งระบบของระบบขนส่งทางทะเลนะคะเรื่องปัญหาอะไรต่างๆมีการศึกษาแล้วมีการคาดการณ์อะไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งคือว่าตอนนี้ปัญหาก็คือว่าการจัดตั้งตัวนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างพรบส่งเสริมพาณิชย์นาวีแล้วตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนที่เราให้ทางสำนักงานกพรพิจารณาซึ่งผลการพิจารณาล่าสุดก็ออกมาว่าให้เป็น Special Delivery Unit คือเหมือนกับเป็นหน่วยทดลองก่อนนะคะซึ่งแต่เพียงแต่ว่าอยากจะทางเราเนี่ยอยากจะได้แรงกระเพื่อมจากทางภาคเอกชนที่เห็นประโยชน์ของสถาบันนี้ซึ่งเขาจะมองช่วยคุณมองในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงในภาพรวมของขนส่งทางทะเลด้วยอะค่ะขอบคุณครับครับขอบคุณครับมีคำถามเร็วๆแล้วกันนะครับมาจากทางระบบออนไลน์จริงๆก็น่าจะพูดไปแล้วอยากทราบเหตุผลที่ค่าเฟดเหลือ1 US ดอลลาร์นะครับจริงๆก็ถ้าผมสรุปนี้ได้ไหมครับว่าจริงๆมันก็คือกลับมาอยู่ในสภาวะที่มันเคยเป็นแล้วก็ควรจะเป็นไอสิ่งที่มันเกิดขึ้น2 ปีก็คือปรากฏการณ์จริงๆ$1ไม่ควรจะเป็นแล้วครับมันไม่ได้สะท้อนต้นทุนในการขนส่งแต่ว่ามันเป็นเรื่องของกลไกการตลาดซึ่งเขาตั้งใจจะเอาตู้ที่อยากจุดหนึ่งเนี่ยไปที่หนึ่งนะครับบางสายเรือมีปัญหาตู้ขาดแคลนหรือว่าตู้รถเนี่ยแต่ละจุดไม่เหมือนกันก็เหมือนในเวลาเรามีแคมเปญจะขึ้นเครื่องบินนะครับช่วงนี้เครื่องบินบ้างเหลือเกิน3 คนแรกไปขึ้นคนละ10 บาทแล้วกันพอปุ๊บว่าไปครับได้ครับแล้วการที่จีนเปิดประเทศจะเป็นผลให้ค่าเฟรตปรับตัวขึ้นหรือไม่ครับในมุมมองเราเห็นความผันผวนอยู่ในแบรนด์ปกติครับแบบเหมือนเครื่องบินลำนี้จะไปเชียงใหม่ก่อนสงกรานต์มันเต็มละราคาจะขึ้นอยู่ในแบรนด์นั้นครับยังไม่เห็นแบรนด์ประเภทที่จะมันขึ้นไปแล้วก็ไปลอยอยู่ค้างฝาก็ถ้าสรุปจริงๆก็คือเราก็กลับมาสู่ในสภาวะก่อนในช่วงที่เราเรียกว่า pre covid นะครับไอ้2 ปีที่ผ่านมาก็คือช่วงเวลาสั้นๆที่มันเกิดเหตุถ้าในภาษา supply chain ก็คือมันเป็น bullwhip effect นะครับที่มันเกิดขึ้นกระตุกนิดนึงแล้วก็มีผลที่เราต้องมา handle มันอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วมันก็เริ่มคลี่คลายไปแล้วนะครับเวลาเราก็งวดมานะครับเหลือประมาณสัก4 นาทีมี2 คำถามที่ผมขออนุญาตถามทั้ง3 ท่านเลยนะครับรวบไปเลยเป็นการแชร์มุมมองจริงๆก็เป็นภาพใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่เป็นประเด็นฮอตนะครับของประเทศอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะขอเริ่มที่ BSAA ก่อนนะครับแล้วก็มาทาง TNSC แล้วก็มาทางกรมเจ้าท่านะครับผมถาม2 คำถามไปพร้อมกันเลยนะครับแล้วอาจจะเป็นคำถามที่ปิดสำหรับเซสชันวันนี้นะครับเวลามันสั้นมากจริงๆมีมุมมองยังไงกับแนวคิดของการตั้งสายเดินเรือแห่งชาตินะครับกับครองไทยขออนุญาตได้ไหมครับผมว่าให้ผู้ใช้บริการพูดก่อนดีกว่าได้ครับเรียนเชิญครับนี่คือต้นตอของคนจ่ายตังค่าเฟรตโอเคผมใช้เวลา2 นาทีตอบคำถามแรกก็คือว่าในเรื่องของสายการเดินเรือแห่งชาตินะก็คือเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับพวกเราเพราะเรามีบริษัทไทยเดินเรือทะเล
80 ปีแล้วก็เพิ่งปิดไปนะครับเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมาเหตุผลง่ายๆก็คือว่าเราต้องตอบโจทย์ณวันนี้บริบทของเราในช่วงการศึกษาของเรานะ snapshot นั้นเนี่ยแน่นอนเมื่อ 2 ปีที่แล้วเราบอกว่าโหค่าเฟรดสูงมากก็ถ้าคุณหยิบช่วงนั้นมามันก็อาจจะ feasibility สูงมากแต่ถ้าคุณกลับณวันนี้ล่ะอย่างที่ทางท่านประธานบอกท่านประธาน BSA บอกนะครับว่าตอนนี้มันเตี้ยติดดินแล้ว low cost แล้วมันจะ feasible ได้ไงอันนั้นก็คือในเรื่องของ cost competitiveness นะคราวนี้ในเรื่องของ service quality นะก็ต้องบอกว่าเวลาการลงทุนอะไรนะมันมีเขาเรียกว่า economic of scale อย่างเช่นถ้าสมมติเราไปซื้อแค่ลำ2 ลำหรือว่า operate ไปเช่ามาของเมอร์กมีกี่ลำแล้วในโลกใบนี้เนี่ย 80% ของ market share เรือทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ไม่กี่สายเรือหรอกใช่ไหมครับ8 สายเรือเพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่าเราก็อยู่ท้ายแถวถ้าเวลาดู Pareto chart นะก็คืออันนี้เนี่ยรับรองได้ไม่เกิดในเรื่องของ cost แล้วก็ feasible ไม่มีความเป็นไปได้แน่นอนแล้วถ้าดูในเรื่องของ service quality เมื่อกี้ที่แตะไว้นะครับในมิตินี้ก็ต้องตอบว่าการที่จะบริการได้ดีมันก็ต้องแบบมีความหลากหลายถ้าเราบอกไอ้สายนั้นก็ไม่ไปไอ้สายนี้ก็ไม่ไปแล้วตกลงแล้วยังไงแล้ว connect ณปัจจุบันนี้เนี่ยมันเกิด connect ความเชื่อมโยงกันมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอบโจทย์เลยครับสำหรับสายการเดินเรือแห่งชาติไม่มีความเหมาะสมแล้วไม่มีความจำเป็นแล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์อะไรสำหรับผู้ส่งออกแล้วก็รวมถึงในเรื่องของถ้าจะเดินเรือในน่านน้ำไทยผมว่าคิดว่าโอเปอเรเตอร์เขามีกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบโจทย์อยู่แค่2 KPI ครับ cost competitiveness หรือเปล่า2 service quality เป็นยังไงสำหรับในเรื่องของคลองไทยก็ต้องตอบว่าเราต้องตอบโจทย์ข้อแรกก่อนเลยนะ transshipment ถ้าสมมติข้อนี้ไม่เกิดนะผมก็ยังงงว่าคือการถ่ายลำเนี่ยเอาเรือแม่มาต่อเรือแม่แล้วมีเรือฟีเดอร์ต่อถ้าสมมติมันไม่เกิดอะผมคิดว่าคือเหมือนเอา Airbus 380 มาแต่เราไม่สามารถขนถ่ายผู้โดยสารได้ผมถามว่าแล้วเราจะเป็นศูนย์กลางทางด้านการโลจิสติกส์ได้อย่างไรอันนี้คือประเด็นมากกว่าครับผมอีกคำถามหนึ่งก่อนที่จะไปให้ทางคุณพิเศษนะครับแล้ว Land Bridge ครับ Land Bridge เนี่ยก็ต้องตอบข้อแรกเหมือนกันติดกระดุมเม็ดแรกถูกทุกอย่างถูกหมดนะอีกที่คือถ้าไปทำอินฟราสตรักเจอร์อะไรปุ๊บทางด้าน process มันไม่ไปอ่ะแล้วมันจะไปส่งใคร ก็มันไปไม่ได้มันไปต่อไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่จะจั๊มจากที่จุดหนึ่งจุด A ไปจุด B นะครับจุดซ้ายไปจุดขวาเนี่ยผมว่าเราก็ต้องมั่นใจว่ามันสามารถเอาของลงแล้วไปต่อได้นะส่วนในเรื่องของที่จะลงทุนอ่ะผมว่ามันเป็นปลายทางนะต้นทางเอาให้ก่อนดีกว่านะในเรื่องของ transshipment hub ของประเทศไทยครับเรียนเชิญทาง BSA ครับ3 คำถามเหมือนกันเลยครับตอบสั้นๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่รักกันก็ยุให้ทำถ้ารักกันก็ห้ามไว้ครับ3 ข้อเลยใช่ครับมีคำอธิบายเอาเติมเคยเรียนให้ทราบจริงๆผมว่าไอ้รากของมันน่าสนใจกว่าคือผมต้องตั้งคำถามกับสถาบันการศึกษาทุกที่รับไปทำโปรเจกต์เหล่านี้ผมว่าจริงๆพวกคณาจารย์ทั้งหลายมีหน้าที่ในการที่จะยั้งแล้วก็เตือนว่าโครงการเหล่านี้อย่าไปสตัดดี้เลยเพราะว่ามันเสียงบประมาณแผ่นดินมากเลยนะครับก็ฝากไว้ว่าผมว่าเป็นประเด็นที่ประเทศเราเนี่ยก่อนที่จะเปลี่ยนยุคถัดไปเนี่ยคำถามวันนี้ไอโครงการแปลกๆเนี่ยใครเป็นคนนำเสนอถ้าเกิดว่าเลือกตั้งมาแล้วรัฐมนตรีคนใหม่มาก็ได้ฟังเรื่องเดิมแล้วกลับมาทำเรื่องเดิมซึ่งเคยคุยมา15 ปีที่แล้วเนี่ยแล้วเราก็จะอยู่ในวัฏจักรเนี่ยวนไปวนมาอีกไม่รู้กี่รอบเราควรจะทำรีเสิร์ชอะไรที่มันมี impact และสำคัญกว่านี้เยอะคือถ้าเราเป็นเอกชนเนี่ยลูกน้องเราเดินเข้ามาในห้องบอกนายเอาอันนี้ไปทำนะเด็กมันต้องช็อตลิสต์มาแล้วว่าอะไรไม่ต้องคิดเลยว่าควรทำหรือไม่ควรทำทีนี้เนี่ยเมื่อเรามองไปข้างนอกอีกจากประเทศเราถ้าเพื่อนบ้านเรามองเฮ้ยประเทศไทยคิดอะไรวะประเทศอินเดียเนี่ยกำลังจะ privatize เรือที่เขามีหุ้นอยู่ในบริษัทชื่อ SCI กำลัง privatize อยู่เพราะรู้ว่าลงไปก็มีแต่เลือดนะครับในสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามสังคมทุกคนคือ discussion กันวันนี้สิ่งเหล่านี้ต่อไปมหาวิทยาลัยต่างๆจะรับโปรเจกต์นี้ไปทำหรือเปล่าหรือควรจะห้ามว่าด้วยคุณธรรมและจริยธรรมแล้วก็เรื่องของความเป็นอาจารย์ควรจะไม่รับจะไม่ต้องมาดิสคัสรู้ไหมว่าเรื่องพวกนี้คุยกันประมาณ20 รอบทั้งปีนะครับฟอรัมคมนาคมบ้างกรรมาธิการบ้างที่นู่นที่นี่บ้างคุยเรื่องเดียวซึ่งทุกคนเนี่ย 99% รู้ว่าไม่ควรทำเพราะฉะนั้นพูดวันนี้เนี่ยพูดกันในเชิงวิชาการนะครับให้ชัดว่าจริงๆเราต้องถามตัวเราเองทุกคนเนี่ยถ้าที่เป็นทุกภาคส่วนเกี่ยวเนื่องเนี่ยเรื่องเหล่านี้ควรจะถามไหมหรือว่าไม่ว่าอาจารย์นะว่าควรจะรับทำหรือเปล่าหรือควรจะหยุดว่าทุกคนจับมือร่วมกันว่า
ยุดทำสักทีเถอะกับโครงการซึ่งไม่ประโยชน์อะไรเลยไอ้โครงการที่เราต้องทำเนี่ยเรื่องของถ่ายลำเพราะว่ากฎหมายเนี่ยถ่ายลำเนี่ยเป็นปัญหาอุปสรรคเดียวกับที่ต้องทำทั้งแลนด์บริดจ์ทั้งก็ขุดคลองถ้าถ่ายลำทำไม่ได้ขุดคลองแลนด์บริดจ์ก็ทำไม่ได้แล้วแม้กระทั่งการลากจากจีนลงมาประเทศไทยไปที่แหลมฉบังก็ถ่ายไม่ได้เพราะเป็นกฎหมายเดียวกันใน17 ฉบับการร่วมมือในราชการในการจัดการเรื่องเอาขจัดอุปสรรคในการค้าให้หายไปยังทำไม่ได้โปรเจกต์100,000,000,000เนี่ยสะดุดเขาเรียกว่าสะดุดเท้าตัวเองเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้อยู่ปลายนิ้วเองนะครับอันนี้พูดตรงๆแรงๆเลยเพราะว่าคิดว่าพูดไปแล้วจะได้เรคคอร์ดเอาไว้ว่าเดี๋ยวเราเลือกตั้งใหม่ผมไม่อยากจะเห็นโครงการนี้เกิดขึ้นอีกเพราะว่ามันใช้พลังงานเยอะกับทุกภาคส่วนในการมาวิเคราะห์กับตัวเลขซึ่ง Excel คิดก็ได้แล้วว่ามันทำไม่ได้ไม่ต้องจ้างที่ปรึกษาไม่ต้องจ้างใครในโลกมาทำหรอกพวกเราเก่งพอที่จะบอกได้ว่ามันไม่ควรทำพวกเราเก่งพอเพราะตัวเลขมันง่ายมากนะครับตัวเลขมันใช้ Excel 2-3 แผ่นก็ตอบได้แล้วว่ามันไม่ควรทำครับขอบคุณครับพี่กมลวรรณครับเชิญครับก็คือในฐานะที่เป็นผู้แทนหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะคะโดยเฉพาะมาจากกระทรวงคมนาคมซึ่งก็เป็นเจ้าของเรื่องและเจ้าของโครงการทั้งปวงนะคะเรื่องแรกนะคะคือเรื่องการจัดตั้งสายการเดินเรือแห่งชาตินะคะดิฉันก็ได้เห็นพัฒนาการตั้งแต่บริษัทไทยเดินเรือทะเลเดิมนะคะตั้งแต่ยังเคยมีผมพูดแล้วเดี๋ยวทุกคนจะแอบรู้อายุดิฉันนั่นนะคะคือตั้งแต่ยังมีเรือของตัวเองอยู่บ้างจนกระทั่งไม่มีเรือต้องไปเช่าเขาอะไรจนกระทั่งยุบเลิกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะดิฉันก็ได้เห็นสิ่งเหล่านั้นจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยพอยุบเลิกแล้วก็มีการจัดตั้งบริษัทนะคะบทด.นะคะก็มีรัฐกระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่สัก 30% แล้วก็ที่เหลือเป็นเอกชนก็โอเปเรตเรือรู้สึกจะเป็นเรือน้ำมันหรือเรือก๊าซอะไรเนี่ยนะคะอยู่สัก2 ลำก็ค่ะก็เขาก็บอกได้กำไรนะคะทีนี้ตรงนี้ดิฉันอยากจะขอพูดว่าดิฉันขออ้างอิงจากสิ่งที่ได้ยินมาแล้วกันไม่อยากพูดตัวเองเดี๋ยวถูกไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าก็มีคำถามว่าในเมื่อคือดิฉันประชุมอยู่ที่อนุกรรมาธิการเนี่ยได้ยินเรื่องนี้เลยนะคะก็ทำไมมีบริษัทบทด.แล้วคุณถึงไม่ใช้อันนี้นะคะข้อหนึ่งเนี่ยนะคะทำไมไม่ใช้อันนี้ทำไมจะต้องไปตั้งอะไรมันลำบากยากเย็นเสียเงินอีกแล้วก็ข้อ2คือถ้าเผื่อวัตถุประสงค์เพื่อจะอะไรนะคะลดหมายถึงลดการพึ่งพาต่างชาติแล้วเนี่ยทำไมถึงต้องมีเรื่องเดินในประเทศนะคะแล้วเรื่องเดินในประเทศเนี่ยคือเส้นทางที่ศึกษามาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเอาอย่างนี้ดีกว่าคือโอเปอเรเตอร์ในหมายถึงว่าภาคเอกชนที่เขาให้บริการในประเทศเนี่ยคือตรงไหนที่ทำแล้วมีกำไรเนี่ยหรือมีสินค้ามีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาทำหมดไปนานแล้วเพราะที่ผ่านมามันมีนะคะที่บางบริษัทมาเปิดเส้นทางนู้นนี้แล้วก็อยู่ได้แค่ไม่กี่เดือนแล้วก็เลิกไปอันนี้มีนะคะแต่ทีนี้พอคือบางเส้นทางเนี่ยเอ๊ะมันฟรีซจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะแล้วก็ได้คิดคอสครบถ้วนไหมนะคะเพราะอย่างผู้บังคับบัญชาดิฉันก็เคยคอมเมนต์เรื่องหนึ่งว่าอย่างเช่นการเข้าเส้นทางเนี่ยจะต้องมีค่าขุดลอกมหาศาลเนี่ยได้คิดคอสตรงนี้เข้าไปด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็ยังตอบไม่ได้แล้วนอกจากนี้นะคะก็จะมีเรื่องหนึ่งก็คือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องการศึกษาเพื่อการจัดตั้งเนี่ยเขาจัดตั้งเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะทำได้เพราะว่ามันน่าจะขัดกับรัฐธรรมนูญแม้ว่าเขาก็บอกแม้ว่าตอนนี้เขากำลังแก้กฎหมายฉบับหนึ่งเพื่อให้สามารถจัดตั้งบริษัทลูกได้แต่บริษัทการที่แก้กฎหมายของเขาไม่ได้เพื่อจะมาจัดตั้งอันนี้นะคะแต่หมายถึงว่าเพื่อจะมาจัดตั้งบริษัทมาบริหารสินทรัพย์ของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าเขาเป็นผู้ประกอบการท่าเรือด้วยแบบดิฉันเกรงใจผู้แทนการท่าเรือฉันเลยไม่อยากจะพูดชัดๆเนี่ยนะคะแต่ก็คือวันนั้นเนี่ยท่านผู้บริหารที่มาชี้แจงอนุกรรมาธิการก็บอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยเป็นผู้ให้บริการสายการเดินเรือนะคะแล้วก็เฮ้ยแล้วอยู่ดีวันดีคือดีเขาตั้งสายเรือขึ้นมาแล้วเนี่ยมาแข่งกับลูกค้าเขาเองเนี่ยใครจะอยากมาใช้บริการเขาแล้วก็ใช่ค่ะ conflict of interest ด้วยแล้วก็ความชำนาญเรื่องการประกอบการท่าเรือแม้ฟังดูแล้วมันเป็นเรื่องทะเลเหมือนกันแต่มันเป็น specialize เฉพาะด้านนะคะท่าเรือก็ specialize
อย่างหนึ่งเลยแค่เขาดูแลตัวเขาเองให้ทำงานของเขาให้บริการของเขาให้ได้เต็มที่แล้วเนี่ยเขายังต้องทะเลาะกับคุณพิเศษบ้างหรือคุณชัยชาญบ้างอยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขามาโอ้โหเขาบอกเฮ้ยปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าสิทธิประโยชน์ที่เราจะให้เนี่ยทางดิฉันซึ่งทำงานด้านมาตรการส่งเสริมเนี่ยเราก็พูดตรงๆว่ามีมาตรการขึ้นมาเราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกว่าให้กับบริษัทนี้อย่างเดียวโดยไม่ให้บริษัทอื่นเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือก็เป็นเรื่องที่ลำบากนิดนึงนะคะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าบทเรียนจากบริษัทต่างๆที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกนะคะเขาไม่ใช่มีแค่ทำเรือหรือมีเรือ2-3 ลำอย่างที่ท่านพิเศษหรือท่านชัยชาญด้วยนะคะคือนอกจากมีฟลีทที่มันใหญ่พอแล้วเนี่ยเขาก็มีธุรกิจเกี่ยวเนื่องด้วยนะคะซึ่งมันช่วยกระจายช่วยลดต้นทุนลดความเสี่ยงอะไรต่างๆด้วยเนี่ยนะคะทีนี้คือถ้าเผื่อเราพูดว่าปีนี้เราเดินเรือในประเทศอีก3 หรือ 5 ปีข้างหน้าเราเดินเรือต่างประเทศคือมันเป็นค่อนข้างจะ ambitious มากนะคะแล้วก็ข้อสำคัญคือมีคนที่แอบกระซิบให้ฟังว่าในการทำ public hearing เนี่ยเราแน่ใจหรือเปล่าว่าเราได้เชิญ stakeholder มาฟังครบถ้วนจริงๆเพราะว่ามีบางคนเขาก็แอบกระซิบว่าเฮ้ยผมไม่เคยได้รับเชิญเลยนะในนามของอันเนี้ยแต่เขาเผอิญว่าไอ้สมาคมเนี้ยมันก็เป็น subset ของอันนี้เขาก็เลยไปโผล่ตรงนั้นตรงนี้ที่จะให้ความเห็นได้เขาก็บอกมันนั่นหรือเปล่าส่วนเรื่องอะไรนะคะคลองไทยนะคะแล้วก็แลนบริดจ์นะก็ขอเรียนเลยนะคะว่าเรื่องคลองไทยตอนนั้นดิฉันเข้าทำงานใหม่ๆเมื่อเกือบ30 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็มีการพูดเรื่องนี้กันอยู่นะคะแต่เขาก็พูดเลยว่าเป็นเรื่องคลองกระนะคะก็แล้วมันก็หายไปแล้วมันก็จะมีอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ยคือนอกจากคือดิฉันไม่ทราบว่าจริงๆกระแสนี่มันมาจากยังไงนะคะแต่ว่าครั้งหนึ่งก็เคยมีญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเคยโทรมาถามหน้าห้องผู้ใหญ่เนี่ยว่าอยากจะแบบอยากให้มีไม่ใช่อยากให้มีประเทศไทยยังสนใจที่จะมีโครงการเหล่านี้อีกหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อยากได้ข้อมูลอะไรมากมายซึ่งบางทีดิฉันก็คิดว่าเป็นไปได้ไหมที่มันก็เป็นเหมือนกับเป็นปัจจัยภายนอกที่มากระตุ้นอาจจะมีเรื่องอยากที่จะขายเทคโนโลยีด้วยอะไรหรือเปล่าอะไรพวกนี้ด้วยนะคะแล้วก็ข้อสำคัญคือคนที่วิเคราะห์เรื่องคลองไทยอะไรเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้จริงหรือเปล่าเพราะว่าครั้งหนึ่งดิฉันเคยได้ยินว่าคนที่ผลักดันหรือวิเคราะห์เรื่องนี้ก็ไม่ใช่คนในวงการไม่เข้าใจเรื่องอะไรนะคะเรื่องการเดินเรือผ่านคลองที่ว่าวิ่งมาต้องใช้น้ำมันแบบนี้พอจะมาเข้าคลองต้องลดความเร็วเรือแล้วใช้น้ำมันแบบนั้นแบบนี้แล้วมันประหยัดเวลาได้แค่เนี้ย3-5 วันเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าแล้วเรามีอะไรตรงรอบๆคลองเนี่ยมันเทียบเท่ากับสิงคโปร์มันมากพอที่จะดึงให้เขาเปลี่ยนรูทมาใช้แล้วเราได้หรือเปล่านะคะแล้วเราก็ไปคุยอวดในตอนประชุมระหว่างประเทศซึ่งสิงคโปร์เขานั่งอยู่ด้วยดิฉันก็ไม่ค่อยสบายใจส่วนเรื่องแลนบริดจ์นะคะดิฉันเพียงแต่คิดว่านะคะดิฉันเคยฟังคุณพิเศษพูดซึ่งเยอะกว่านี้นะคะตอนนั้นเราไปที่โอเรนเตลด้วยกันนะคะก็คืออยากจะบอกว่าคือจริงๆอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ฟังความเห็นดิฉันไม่ทราบว่าคือทุกหน่วยอ้างว่าได้อะไรนะคะจ้างทำ feasibility study แล้วแต่ดิฉันไม่ทราบว่าจริงๆแล้วในการกระบวนการทำแล้วซึ่งมี public hearing อะไรเนี่ยเขาเนี่ยได้ include อะไรตรงนี้หรือเปล่าดิฉันขอเรียนว่าตอนที่ดิฉันไปกับคุณพิเศษที่โรงแรมโอเรนเตลหน่วยงานที่เป็นเชิญเรานะคะเขาไม่ได้ใส่ความเห็นของคุณพิเศษข้อสังเกตของคุณพิเศษลงไปตรงนั้นด้วยเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือว่าก็เหมือนกับว่าทำให้เราคือเหมือนกับภาครัฐยังสนับสนุนต่อนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ฟังความเห็นของผู้ประกอบการมากพอนะคะซึ่งดิฉันก็ขอเรียนว่าถ้าเผื่อคืออยากจะขอให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยให้ความสำคัญเพราะว่าเราเป็นคนโปรไวด์
สิ่งต่างๆเนี่ยให้ภาคเอกชน และที่เรากินเราใช้อยู่เนี่ยนะคะถ้าเผื่อมันแพงขึ้นเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเกิดจากการที่เราตัดสินใจบางส่วนเนี่ยมันไม่รอบคอบตั้งแต่แรกอย่างเช่นไอ้เรื่องของคนนิดเดียวนะคะตรงแลนบริดจ์เนี่ยนะคะคือเราเคยคิดกันเล่นๆนะคะในหมู่คนที่ทำมาเนี่ยกับว่าเฮ้ย inland transport cost นี่มันจะโอ้โหจะกินเยอะเลยหรือเปล่านะคะแล้วทำยังไงถึงจะลดตัวนี้ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอย่างเช่นจะบอกว่ารัฐบาล subsidize แต่ดิฉันเข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยมีโครงการหรืออะไรต่างๆที่จะ subsidize มีเรือดำน้ำต้องซื้อมีเครื่องบินต้องซื้อมีอะไรต่างๆมากนะคะจนกระทั่งต้องไปตัดอย่างเช่นงบสาธารณสุขถ้าใครใช้บริการสาธารณสุขประจำก็จะทราบว่าเดี๋ยวนี้เราเบิกยาอะไรดีๆได้น้อยลงมากนะคะอันนี้ก็เพียงแต่เป็นตัวอย่างว่าเป็นผลกระทบที่น่ากลัวมากอะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับพี่ เดี๋ยว ชัยชาญ เดี๋ยวผมขออนุญาตท่านนิดนึงอาจารย์นิดนึงขอเพิ่มเติมให้เต็มนะครับเพราะว่าไหนๆก็จะทางท่านผอ.มนูจะนำเสนอแล้วเนี่ยผมว่าในเรื่องของพวก land bridge ก็ดีหรือว่าทางด้านคลองไทยก็ดีผมพยายามให้พวกเราเนี่ยนึกถึงอะไรรู้ไหมที่เวลารถไฟฟ้าของสายสีม่วงหรือยังไงที่ตรงเตาปูนน่ะพยายามคิดแบบนั้นนะคือไปจุดท่านี้แล้วก็ต้องเดินต๊อกขึ้นรถเมล์ไปนั่นแหละ land bridge เนี่ยถ้าเราคิดความวุ่นวายเนี่ยมันจะคล้ายๆกันก็คือว่ามันต้องมีในเรื่องของ supporting facility ด้วยอันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอันนั้นข้อที่1ที่จะเป็น keynote takeaway ว่าอันนี้ก็น่าจะเป็น pain point แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือในแง่ของเรื่อง criteria ในการที่จะดูอะไร feasibility study ว่าบริษัทเดินเรือแห่งชาติเนี่ยผมว่านอกจากในเรื่องของ cost competitiveness แล้วก็ service quality แล้วอีกอันนึงในเรื่องของเขาเรียกว่าsupply chain supporting facility เช่นในเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยไม่เคยรู้จักโทษทำก็ทำได้แต่ก็คือทำสู้ถูกเท่าจีนไม่ได้นะแล้วก็เราไม่มีเหล็กเป็นของตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำเข้ามาแล้วก็มาขึ้นรูปที่นี่ผมว่าอย่าหาทำขอบคุณมากเลยครับจริงๆแล้วผมในฐานะนักวิชาการก็เสริมอีกหนึ่งเสียงนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าผมเห็นด้วยผมคงไม่เอาคำถามนี้มาถามนะครับเพราะผมรู้ว่าคำตอบคืออะไรนะครับก็ยืนยันว่าจริงๆไม่ใช่นักวิชาการทุกคนจะเห็นด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็นด้วยเพียงแต่ว่าวันนี้ผมถูกรับเชิญมาถามถ้าใครผมตอบเองก็คงจะอีกสักครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับจะช่วยเสริมในรายละเอียดอีกก็เราเริ่มด้วยคำถามที่เบาย้อนอดีตนะครับแล้วก็ไปมองเรื่องอนาคตแล้วก็มาจบด้วยคำถามที่ค่อนข้างร้อนแรงนิดนึงแต่ว่ามันคือภาษีของพวกเราทุกคนนะครับก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบผมก็ถือว่าใช้เวทีนี้นะครับในการฟังแนวคิดผมว่าทุกคนบนนี้คือคนที่มีความรู้ประสบการณ์นะครับแล้วอยู่ในแวดวงตรงนี้มาก็น่าจะเป็นคำตอบที่ช่วยให้เรากำหนดทิศทางนะครับเรื่องของการพัฒนาการขนส่งสินค้าทางทะเลของไทยได้นะครับวันนี้เวลาสั้นจริงๆนะครับหวังว่าครั้งหน้าถ้าจะมีงานอย่างนี้ก็อาจจะต้องใช้สัก2 ชั่วโมงนะครับ3 ชั่วโมงเพราะงี้ผมมีคำถามมีรายละเอียดอีกเยอะเลยนะครับที่ยังไม่ได้แตะนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับทางคุณชัยชาญนะครับของ TNSC นะครับคุณพิเศษนะครับ BSAA แล้วก็คุณกมลวรรณนะครับกรมเจ้าท่าครับขอบคุณมากครับเชิญครับครับก็วันนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้ง4ท่านนะครับท่านดร.ชัยชาญเจริญสุขนะครับคุณพิเศษฤทธาภิรมย์นะครับคุณกมลวรรณกุหลาบวงศ์นะครับและท่านรองศาสตราจารย์ดร.สถาพรโอภาสานนท์เป็นอย่างสูงนะครับ Welcome back to our hybrid seminar on the future of maritime supply chain in Southeast Asia. First of all, I would like to extend a very warm welcome to all of you once again, for those who are joining us here and for those who are joining us online as well. Ladies and gentlemen, in the last session, we have learned so much about the maritime transportation in Thailand and also learned so much about the important case study as well. For the next session,
The topic will be Review of Maritime Transport 2022, and we will conduct this session in English because we have a special panelist from United Nations Conference on Trade and Development, or UNCTAD, in Geneva, who are already with us online now. So without further ado, ladies and gentlemen, please join me in welcoming our panelists and speaker today. First, may I introduce Ms. Hasiba Bernamara, Economic Affairs Officer, Transport Section, UNCTAD. Second, may I introduce Ms. Luisa Rodriguez, Economic Affairs Officer, Trade and Logistics Branch, UNCTAD. The third, may I introduce Ms. Serene Barcott, Economic Affairs Officer, Trade Facilitation Section from UNCTAD. And the fourth, may I introduce Ms. Regina Azariotis, Chief Policy and Legislation Section from UNCTAD. For the moderator, may I introduce Ms. Sirikan Prasert Ying, Director Office of International Cooperation from ITD. And for now, may I give this stage to Ms. Sirikan, please. Thank you, Kun Wacharit. สวัสดีค่ะ Good afternoon and good morning, all distinguished guests, ladies and gentlemen, depending where you are joining us from, right? And from both on site here and online as well. And first of all, I would like to welcome on the session 2 of the reviews UNCTAD of Maritime Transport 2022. I'm Sirikan Prasert Ying. It is my great honor to moderate this session. As you know, previous session, we have learned about the current situation in Thailand as well as the future of maritime transport in Thailand. And for this session, we will focus on the key highlights of the report, which has been launched on 29 November last year. And we have they have 7 chapters, and we will look for the highlight. The 7 of chapter, what are, which can guide you to the future trends and future policy development recommendation in the region. And today we are honored to have 4 panelists from UNCTAD. They are joining us from Geneva right now. Good morning, all of you. Good morning in Geneva. Can you hear me, right? Morning. Good morning. Good morning. We have only 1.5 hours together, so I would like to, would like all you to get in the time frame of the content. So it will divide it into 3 parts. The first part, I will give each panelist 15 to 20 minutes, and after that, they come back to the conclusion. I will give 3 minutes each panelist for the recommendation or what do you want to address or recommend in the regions. And after that, I will open the floor for Q&A session. Please prepare your question from the both sides, online and on-site. All right. Without further ado, I would like to start with Ms. Hasiba Bernamara. Your time is approximately 20 minutes. Please. Thank you. Yes, thank you very much. Good morning. Good afternoon, everyone, given the time difference. Can you hear me okay? Yes, please. Very clear. Yes, perfect. First thing, I will share my presentation. Good afternoon, everyone. It's a pleasure for me and for my colleagues to be here with you and to share some key findings of the review of maritime transport 2022. As mentioned before, this was released in November of 2022, so it's relatively still fresh out from the oven. Today, we're only presenting highlights, of course, because of the limited time that we have, but we invite you to see the full report, which is available online, and we're providing you with the links to the direct information and material published with the review. My presentation will focus on the demand side, that is the trade, then supply of services and infrastructure, and then the markets, the rates and costs. My colleagues, we have 3 of my colleagues here with me today, and the team actually of co-authors of the review is broader, and they could not, of course, be here today, but they will be, my colleagues today will be covering other aspects and dive deeper in some of the issues that I will be raising. So my presentation
presentation will be more of a broader introduction and setting the scene as well for the next chapters. Now, just to put things in context, the Review of Maritime Transport 2022 covered different issues, but the most important thing and the key message that we're trying to convey is how maritime transport is at a turning point right now. We're facing a very complex operational environment, many developments, many issues happening, and whatever we report in terms of data analysis is really to be seen within this broader context of the issues that I have listed here, some of them. This is not comprehensive. So the key questions that we addressed in the review is we're basically asking ourselves whether we're observing a break in historical shipping and trade patterns, whether some of the shifts are cyclical or structural, a new geography of trade, perhaps a reconfiguration of supply chains, new maritime transport and logistics business models emerging, and a shift in fleet and supply of ship carrying capacity profile in view of regulatory developments and the need for decarbonization, but also to ensure a demand and supply balance. There have been many issues appending the world since 2020 and affecting maritime transport and trade. And we all know about COVID-19 pandemic, which is still not a resolved issue, and the logistical logjam at the global level that was associated with port congestion, high shipping rates, then a war in Ukraine and heightened geopolitical risks, and ongoing issues such as the need to transition to low carbon shipping, to mitigate climate change impacts, and to mitigate the emissions themselves, as well as keep abreast of technological developments, digitalization, e-commerce, and finally resilience building. These are just some of the issues that I thought important to highlight in order to be able to see some of the information relayed within this overall context, that of complexity, that of uncertainty, and that of an evolving environment. On the demand side, basically maritime transport, demand for maritime transport is a derived demand. We only have shipping and ports because we need to carry trade, and this is where everything starts as far as maritime transport is concerned. In 2021, we have estimated that seaborne trade, global seaborne trade, recovered and bounced back by over 3% after a contraction of 3.48% in 2020 due to COVID. What we see here on this chart is the continued correlation between GDP and trade, although when digging deeper, we'll see that this correlation has changed since especially 2009 with the downturn. And the volume have bounced back. We reached about 11 billion tons. However, this was still slightly below the pre-2020 period, basically 2019. What is important to note here is that maritime trade was actually more resilient than we had expected, that it recovered. First of all, it did not decline by as much as we thought in 2020, and it recovered swiftly in 2021. But behind these headline figures, an important element to note is the role of containerized trade in driving this recovery, the role of consumer spending, of stimulus packages, and of the type of the shock, which is a pandemic, which went into stages with some areas opening earlier than others in terms of resuming economic activity. And here we're thinking of Asia, East Asia, and China in particular. So containerized trade, consumer spending, and shift from services to goods spending is an important element of this recovery. In terms of
developing countries' participation in this international trade, maritime trade. As UNCTAD, sorry, I should have mentioned that at the beginning. For those who are not familiar with UNCTAD, this is really the focal point within the UN dealing with trade and development issues in an integrated manner. And we focus in particular on developing countries, especially on small and vulnerable economies. So we have been tracking the trade, the maritime trade and development maritime transport, especially from the lens of developing countries. And what we see here is that it's the continued predominance of developing countries as main loading and unloading areas for maritime trade. And in case of Asia, this region is really the leading region in terms of maritime trade and in terms of container port traffic, where we see that the shares in case of seaborne trade is over 50% when we take loaded and discharged together, and nearly 2/3 when we look at container port traffic, with the top 10 container ports in the world having the majority being in Asia, in particular China. Now, this recovery in trade was matched by a slower growth in the fleet. What we see here is that in 2021, the world fleet increased by 2.9%. This is low and the lowest rate since 2005, the second lowest rate since 2005. And this has, of course, implications for the supply and demand balance, freight and freight rates. An important trend to note as well with regards to the world fleet is the age of the fleet. We see here the fleet has aged about 2 years, extra 2 years in the past decade. This, of course, is important for many reasons, for the regulatory requirements coming out from the IMO and the need to meet the environmental sustainability agenda and the decarbonization agenda. It has implications for ship scrapping and shipbuilding, and of course for the capacity to carry trade as well. So monitoring the age of the fleet is an important consideration as well, given this overall context. Now, where demand meets supply, and here we're looking at markets, of course, we all know what happened since the pandemic, in particular in 2021 and 2022. There was basically a major supply chain crunch, which manifested itself through congestion, delays, low connectivity, soaring freight rates, longer waiting times at ports. And for shippers in particular, given our context today, some of the costs of schedule reliability have been estimated to 5 to 10 billion. So this was really a big concern for trade, for logistics, since COVID-19. And there are many factors to this. We had the pandemic, the supply and demand imbalance, then the operational incidents in the case of Suez Canal, the war in Ukraine, which added more challenges, operational challenges, the zero COVID policy in China, and now strikes in different parts of the world, in particular port strikes and logistics sector labor strikes. So these, of course, are adding to the volatility of rates, to the sustainability of the supply chains and to the logistics. Here we see the mismatch between demand and supply. This focuses on basically container shipping, and we see that in 2021 there has been a surge in container trade as compared to the fleet. And over the years, supply has generally been larger than demand, but here we see that there's basically a tightness in the balance. There are basically two markets that have been affected by the crunch in terms of freight rates, and that's the dry bulk sector and the containerized trade sector. Tanker trade was less affected for reasons we know, because of lower demand for oil and fuel and so on. And tanker trade went actually to the negative as opposed to container shipping and dry bulk trade. And here we have the BDI. We see how it has increased, and by
by 27th February 2023, we see that we are back to lower BDIs, and that's below 900 points. So basically, there is some normalization happening since the end of 2022. This is the containerized trade. These are just some indicators. There are, of course, other indices that we could have used. We have the Shanghai Comprehensive Container Freight Rate Index and the Clarkson's average container ship earnings here. And what we see is really the surge since August 2020 in these two indicators, also reflecting the congestion and the high freight rates, the delays, and so on. So this is really a manifestation of the crunch that we have seen. Why is this important? This, of course, has implications for the industry, but for the trade, but also for the end consumer. So what we have done at UNCTAD is we looked at what all this means for consumer prices. As regards container freight rates, we found that through simulation exercise and modeling that the rise in rates will be passed on to consumers and lead to an additional increase in global consumer prices of 1.6%. And here, small island developing states will be the hardest hit. Then with the war in Ukraine and the surge in commodity prices and high grain prices in particular and rates, we also done a similar exercise looking at what this means for the rates. And we found that there would be a 1.2% increase in consumer food prices. What this has shown is that there is a strong nexus between shipping costs and headline inflation. Here, headline inflation as opposed to core inflation, because core inflation does not include energy in the basket, energy and food. So, of course, for the living, the cost of living crisis then is really has linkages to what happened in maritime transport and shipping and the prices that are being faced. An interesting element also to note here is that the effect of shipping cost on headline inflation is more persistent than the effect, for example, of rising energy prices. So this is also an interesting element that emerged and which requires further research down the road. These are just the charts that show some of the results, so I will not go into this here for the sake of time. Now, of course, these problems, there are things that can be done to control or to mitigate the rising transport costs. And this is an analysis we have done actually in 2021 as part of the review of 2021. And we see here the role of governmental intervention or policy measures in mitigating the rising costs. We may not be able to affect the shipping rates themselves, but there are things that can be done, for example, at the port level, at the trade facilitation level, and the shipping connectivity level that will help reduce maritime transport costs. So this is an important takeaway for policymakers as far as what can be done to mitigate the soaring rates. Now, looking to the future, what we have done at UNCTAD is we've done some projections for maritime trade. And for 2000, sorry, the date is wrong here, 22, we project a growth of 1.4% for global maritime trade, with a lot of risks and uncertainty remaining, of course. And this is really any forecast should be seen with with a lot of caution, because there are many assumptions about developments in the economy, for example. And actually, as of today, some data providers are showing that the growth will be much lower than this. So we will do this exercise for the 2023 review of maritime transport, and we'll update these figures to see whether our earlier projections are correct or not. But what the takeaway message here is that maritime trade is decelerating. And over a medium term, 2003, 2027, we see also deceleration according to our projections, and the rate will be lower than the average of the past 3 decades, which was estimated at 3.3%. There are so many factors that are adding to this uncertainty, and these are highlighted here, including what had happened already in 2021, 2022.
and also the geopolitical risks lately being a big concern, labor strikes, and the unknown developments regarding the war in Ukraine, and of course developments in China, and all the macroeconomic framework and what happens to inflation, to growth, to spending, to trade, and to the stimulus measures, especially here in China, which is coming back into operations after almost 3 years of restrictions regarding COVID. Now, looking forward, we have seen that the freight rates really increased, but now since late 2022, we've seen a dive in rates. This is the containerized rate segment. We are seeing a normalization in rates, but of course there's a lot of uncertainty and potential for volatility, and there are so many factors at play, as mentioned before, including the strikes, the war in Ukraine, weather events, climate change impact, and the regulatory changes and related impact on the supply of ship carrying capacity, in the sense that they will have an impact on ship scrapping, retrofitting of vessels, and sailing speed. All this will have an impact on the supply, and therefore the demand and supply balance. Of course, this is about containerized trade and also similar in dry bulk trade, but tanker rates are another story because they are actually seeing an increase right now because of, again, supply and demand dynamics. The age of the fleet is an important element to look for or to watch going ahead, as mentioned before, because it has a strong nexus to what is happening on the regulatory front under the IMO and what it means for decarbonization of the fleet, the investment in green technologies, and the supply of the capacity in the future. And this actually is an aspect that probably Luisa will dive into. I'm not sure, but this is basic. This has implications for decarbonization and the ability of the fleet to meet the requirements under the IMO. There are other issues, of course, on the horizon. We all have heard about what is going to happen to globalization amid the disruptions to extended supply chains, the geopolitical concerns. We heard about regionalization, fragmentation, decoupling from China. Of course, the debate continues. And then there is the e-commerce and e-logistics development, digitalization, decarbonization, climate change and adaptation requirements, and more important, over recent years, the resilience building in a broader sense, resilience against shocks, disruptions of all kinds, including pandemics, climate change, and economic factors. So looking ahead, basically, what we think is the way going forward is that the legacies of the disruptions that we have seen, some will be short-lived, but others will have longer-term effects. That maritime transport will continue to be reshaped by evolving trends, basically those that I had just mentioned. And as I said before, these are not necessarily exhaustive. There are other aspects to add to the list. And that transport cost, energy transition, climate change, mitigation and adaptation, digitalization, and geopolitical forces will be key drivers. Resilience and self-sufficiency, and this is important for supply chains, including for shippers in particular, is what is going to happen to the supply chain and diversification of suppliers. We hear a lot about reshoring, nearshoring, change in the geography of trade, and associated change in fleet and port requirements. There is some nearshoring happening, but this is extensively covered in Chapter 1 of the Review of Maritime Transport. So for the sake of time, I just draw your attention to that chapter where we say that the jury is still out and that there will be, so the process is taking place, but it will be a long process. It will take time. And then there is a change in production once we speak about globalization, but also in consumption patterns. And we have seen this with COVID, with the e-commerce and the shift from goods to services consumption. There is a need to better understand and control shipping costs in light of the new insights regarding the impact of these costs on headline inflation. So this is an area that we are probably are going to spend a little bit more
time researching, and a clear regulatory framework is required to promote investment in low carbon shipping and ensure sufficient supply capacity. And this relates in particular to developments at the IMO and the decarbonization of shipping regulation. In all this work at UNCTAD, we focus in particular on the vulnerable, structurally weak small economies, which require special attention. So there are elements in the review that tackle specific aspects regarding to these economies. Now, in terms of what we recommend, among other actions, is really to support economic growth, to enable trade, to monitor rates and control costs, tackle infrastructure and services constraints, transition to clean energy and low carbon future, and promote preparedness and resilience building. These are just some of the recommendations. My colleagues will dive into these, their presentations and address other aspects regarding as to what UNCTAD recommends for the way forward. Now, as regards excuse me, Thailand, sorry to interrupt, Ms. Banana. We will come back again and second round, please. Sure. Sure. I'm time is actually running out. done. Yeah, no problem. I'm actually done. Just to draw your attention to our maritime profiles and the particular profile for Thailand, which you might find of interest. And yes, and these statistics are available online, and you can download our report and access this data. Thank you very much. Thank you, Ms. Benadamala. She pointed out about the chapter 1, 2, and 3 about the international maritime trade flow, which had declined in 2020 by 2.8% and bounced back in 2021 with a 32% growth. Okay, I will come back to you again in the second round. And next, may I invite Ms. Luisa Rodriguez to present the chapter 4 and 6, please. Yes, I'm here. I'm sharing my screen. Yes, please. I can hear you clearly. She is a member of the drafting UNCTAD annual review of maritime transport, and so she has experience in the field of trade logistics and trade policy reform, and she also the trade negotiator to WTO as well. Thank you. Thank you very much, Madam Moderator. I had a question before I start. You said you would do 2 rounds, and I understood from what you had said that you wanted to have the recommendations in the second part. I just wanted to clarify this before I start. Oh, the second round will be, we will ask the question for okay. So the floor. So for we have this. Sorry, we have discussion to join our session as well. So we will ask the question for the second round, not recommendation. Or anything else? What do you want to address for the lesions? Okay. Okay. No. It's fine. I'll go ahead. So I follow the same structure that my colleague Hasiba did. So, okay. So I start counting now so that I don't exceed the time. First of all, it is an honor to be here. Thank you so much for inviting us, for inviting UNCTAD to share these views of the report. I would be focusing on 2 chapters of the report. The first chapter is about key performance indicators for the ports and the shipping fleet, and the other one is on consolidation and competition of container shipping. So the first element, the first chapter that I would be mentioning, and following more or less the same rationale or explanation that my colleague Hasiba made, I wanted to highlight that we are explaining here today in a very summarized manner the elements of the report, but that the reality is that the report has a wealth of information, of data, of statistics. So it's just a small snapshot, but there is a lot more in the review of maritime transport, and this is particularly the case of this chapter 4, about the key performance indicators, which covers a wide range of issues, ranging from fleet productivity, port performance, liner shipping connectivity, greenhouse gas emissions. So I would be focusing on some elements that are more linked to this story that my colleague Hasiba was mentioning about the port congestion and the global logistic logjam.
and some aspects about greenhouse gas emissions and the story about the fleet that she was mentioning. So first element, just to recapitulate on what Hasiba was mentioning, she was talking to us about this extraordinary recovery that happened in 2021 in terms of trade. And she also mentioned that this recovery was to some extent, to a great extent, constrained by supply side issues that happened. She mentioned about this global logistics logjam that happened between 2020, starting with COVID, and then with so many things that had happened, and finally in 2022 with the war in Ukraine and the impacts that this had. Well, when we talk about issues linked to what ports face in particular, we are facing a port struggle, and they faced a situation where they had a huge increase in demand, and then a situation of shortages in equipment, in labor, in storage capacity, and this created a problem. So I want to share with you some highlights of how this element of the problems is visualized in the chapter 4. So first element is about the impact that this congestion had in terms of port calls. And another element is this indicator on time spent in port. So the first element that I want to highlight to you is this aspect of the increased turnaround time. It's the table that we see at the right. Basically, we have a situation where in 2022, the time spent in port for most of the ships increased, and it was quite significant. And this matches what my colleague Hasiba was mentioning, this problematic situation that we faced in the segment of container shipping, where we had a significant increase, 13.7, when we compare 2021 with 2020. So this is one first element of what we see. Second element of what we saw, and I think this is very interesting when we look at the region that we are analyzing today, and is this aspect of the changes that happened in direct calls per region. Basically, we saw some changes in the liner shipping connectivity of countries around the world. And the situation is as follows. There were, to explain in very simple terms, some hotspots of this congestion. The congestion didn't happen in the same manner in all the countries. So basically what we had is that we had some hotspots, including China, including the northern part of Europe, including the US West Coast. And the situation from a shipping company perspective is that these are the routes that are more profitable and more interesting. So what we witnessed in the past year was a redeployment of ships by companies. This affected, of course, liner shipping connectivity. And what they did is that, faced with this congestion, they deployed more ships to have them in these more profitable routes. And this had an impact in terms of making more difficult this congestion situation. So we see in this graph that this affected the direct calls in several regions. So what we have is that these routes that relate to Asia, Europe, the United States benefited from additional ships, let's put it like that, and then countries in Africa and Latin America lost direct connection and lost connectivity. So this is the first element. More time in ports and changes in connectivity that affected some regions more than others, and this is very closely linked to the congestion situation. Another aspect that we saw that I think is interesting to note is that in many countries, many regions, we had a situation of less reliable services. And how we define this is a situation of late arrival of shipments. And what we see in this graph is the changes in the actual and scheduled port calls. So the problematic aspect of this is about predictability. And this is an important factor when we consider the issue of smooth trade among supply chains and just in time. Now, this is the global picture, but of course, as you said, Madam Moderator, there is an interest in exploring issues that have more to do with the regional perspective. So I want to bring to you some elements or highlights in terms of indicators linked to Asia and Thailand more in particular.
So I was telling you about this situation as in terms of the congestion, the reduced reliability in shipping. Well, what we see when we look at the statistics, and this comes from the port call statistics that we have in UNCTAD, is that basically the number of the arrivals, the port calls, did not suffer significantly in Thailand. When we look at this comparison between 2020 and 2021, what we see is that for most of the shipping segments, we saw an increase in the arrivals. So that is from the number of port calls element that I was mentioning earlier. However, from the perspective of the median time in port in terms of day, we do see an increase in the number, in this number, meaning that ships spend more time in ports when we compare 2020 to 2021. Another element that we see when we compare those two years in the case of Thailand more particularly is that in many shipping segments, we see that the average cargo carrying capacity increased and also the maximum carrying capacity per vessel increased. This will be relevant in the part that I would mention after this. In terms of the connectivity, just a few words. Of course, Asia in general and ASEAN in particular is one of the most connected regions. This is linked to the role that the region plays when we analyze trade and trade in global value chains in particular. It's a highly integrated region. It has a central position in many trading routes also. Now, what we see is that the five global leaders, many of them, most of them are in Asia, and this is an important element. Now, when we look at ASEAN more particularly, and we have done a study, this is linked to a study that we did last year in terms of connectivity in the ASEAN countries, we see that there is a lot of disparity in the connectivity levels within the region, within ASEAN. So we see that Singapore and Malaysia have very high LSCI, which has been increasing when we look at it from the long-term perspective. And we have a chunk of middle level connectivity where Thailand is. At the top are Vietnam and Thailand. We see that it has been increasing. This increase can be explained by what I was mentioning in the table before, which is this element of the higher ships that are coming into Thailand. Then the other group of countries which have lower connectivity are Myanmar, Cambodia, Brunei, Darussalam, and Timor-Leste. This is just to mention in terms of connectivity. Most development, as I said, the most interesting development in Asia in the long term has been this reinforcement of the connections within the regions, the direct connections. When we look at it in the shorter term, or let's say since 2017, the improved connectivity is about this deployment of bigger ships. And this is what can explain this increase since then. In terms of the other connectivity indicators that we have from Thailand, and this is from the Thailand Maritime Profile, we see that Thailand, as I said before, has reinforced connections within the region, has more connections with Asia than with Europe, and this has been prevalent for many years, this pattern that we see there. And we also see that for the port shipping liner connectivity index, I mean, this is one of the indexes that we have. We see that there are different patterns in the performance of connectivity in different ports within Thailand. And this is very interesting also to note that not all ports within a country have the same performance, and that some of them, as here, Laem Chabang, has been significantly increasing. A couple of two more slides, Madam Chair, if you allow me, just to link to this element about the recent patterns on decarbonization, this decarbonization agenda that Hatiba was mentioning, just to highlight one point related to this,
And it's about the fact that we included a figure there in terms of the increase of the total emissions coming from shipping from 2020 to 2021. It increased by 4.7%. And this is problematic. This is a challenging, problematic issue from the perspective of what Hasiba was mentioning. We need investment. We need to upgrade the fleet, and the current trend seems to go in the opposite direction, meaning the fleet is aging and we are not investing sufficiently. And this is a problematic issue. I just want to bring it like that and then share a couple of slides in connection with this element of consolidation and competition in container shipping. And this is something that we have been seeing, we have been documenting extensively in the review of maritime transport. We have been observing that over recent decades, we have been witnessing increased horizontal integration and vertical integration in container shipping. This is about, for horizontal, we are increasing the market share of few companies through mergers of acquisition, and vertical integration is about investment in terminal, ports, and logistics services of different types. I want to raise with you two elements. I could go into several indicators about this. I just want to share along the lines of what Hasiba mentioned of what concerns UNCTAD in the review of this situation of competition in container shipping is the issue of perspective of developing countries that interest us. And we see a pattern where we see that in many countries, the number of companies providing services per country has been decreasing. When we analyze this since 2006, we have data for this. Until now, the number of companies has been going out, whereas the size of the largest container ship has been going up. And this is a problematic issue. And it's a problematic issue because what it means is that basically in most situations, we are faced with a problem, and this is about ship sizing expanding or increasing faster than the trade volumes to fill them. And this means that the number of companies is reduced, that the number of port calls can be reduced too. And this is problematic for certain countries, more remote countries that do not have sufficient volumes, but also for smaller companies within countries that find it more difficult to remain in the market, shipping companies. Then another aspect about this, which we also find problematic, is this aspect of the number of container ports that are served by regular liner shipping services. And we see that this has been decreasing since 2019. From quarter number one, this is what we see in this graph, this has been decreasing. And why is this a concern? It's because this means that it can reduce competition, the supply, the availability of shipping capacity for clients, for traders, and this can mean fewer choices for them, and it also can lead to higher prices for consumers. And this linked to the situation that Hasiba described before is really can be problematic for the perspective of this high freight rates and the inflation and the current global economic situation. So I'll just finish with a few elements for the consideration, for the discussion. Ms. Luisa, Yes? sorry to interrupt. Do you have 1 more minute left, please? We can continue on the second round. Yes. So in terms of the recommendations, this is my final slide. It's about tackling supply side constraints, is about investment in what? In infrastructure, so that ports can be more agile in terms of dealing with disruption, with changes in demands, also about increasing services available. Also, this is about preparing for future challenges, and being better prepared is also about moving to a clean energy and low emissions future. And then again, here, the core issue is about having multilateral predictability to facilitate investment in ships, in new fuels. For developing countries, this is about raising awareness about the new regulation. Hasiba mentioned some of them, IMO regulation, but not only, and also having the possibility of helping countries harness these new opportunities in this low carbon future or competitiveness landscape that is emerging.
In terms of this issue about competition in shipping, there is a role for competition authorities to safeguard shipper interests and to monitor anti-competitive behaviors. This sometimes means that national capacities to monitor these markets needs to be strengthened at the national level. And in some of the cases, there is a case also for strengthening cross-border cooperation, and the UN has some principles that can be handy in terms of helping competition authorities engage in this cross-border cooperation. So I'll just leave it like that, Madam Chair, and hand it over to you again. Thank you very much. Thank you, Ms. Luisa Rodriguez. She mentioned that about the key performance indicators for the port, mentioned about the impact of the port congestion, how to, cope and also the preparing for the future challenges in the green economy right now, and also the special chapter on the consolidation and competition in container shipping. All right, I will come back to you again. Right now, may I invite Ms. Celine Barclot to present the chapter 5, please. Thank you, and good afternoon to everyone. Very happy to be with you this afternoon and to go through the chapter 5. So I will share my screen. Okay, so as I said, facilitation of trade is actually facilitating the streamlining, simplification, harmonization, and modernization of procedures so that import, export, and transit go faster, quicker, cheaper, and more efficiently. So this can also be applied to the maritime transport sector. And what we've seen in the last report, the last RMT, what was very much linked to the supply chain crisis that was presented by my colleagues Asiba and Luisa. So what we wanted to see in that specific chapter is what were the specific measures which could help the situation. And then also to look at the resilience of the supply chain, of the maritime transport, and then to look at some of the solution, which is actually based on the public-private partnership. So let me go through that. Specific measures to address the congested port. That's the main aspect where trade facilitation has a role to play. We are not dealing with the vessels or the quality of the fleet like my colleagues were doing. But we were looking at how we can more efficiently deal or handle the procedures at the port so that we expedite the flows of the vessels, and we also increase the clearance process of the consignments so that we release in a faster way the vessels and fluidify the flows. So what we want, the main objectives that we wanted to achieve is how to reduce the waiting time for ships and goods at the port, and also to reduce the cost that was presented by Asiba, the soaring prices of shipping costs. So, because what we tend to forget is that if we have the port which are congested, it has a direct impact on the hinterland. And what we see here on the picture is actually the results also on the congested port. So we can't deal with, for instance, traffic jams at the borders inland if we don't tackle the issues and the traffic jams at the port. So this is the supply chain which is actually linked to the transit. So we are talking about transit, transport, maritime transport has an impact on the transport on, inland. So what
what was the basis of our analysis in terms of trade facilitation is how the countries were able, or the level of preparedness of the countries in implementing trade facilitation principles. The principles of trade facilitation are 4 elements: transparency, simplification, standardization, and harmonization. Once you have these principles, you can be sure that actually you are going to simplify and facilitate your trade. So you have these principles, and you have some principles also for implementation, which are the modernization and the collaboration between public and private sectors. So the basis of our work is actually the trade facilitation agreement, which was adopted under the auspices of the WTO, World Trade Organization. And this trade facilitation agreement, which was adopted in 2015 and entered into force in 2017, has a series of measures, technical measures. And we see, when we look at the level of implementation for the selected measures which have a direct impact on maritime transport, and you have, like here on the chart, a series of it. So you would have the separation of release, Article 7.3, Article 7.1, the pre-arrival processing. You see, very specific measures which really have an impact on how the ports can address the congestion and the overwhelming flows of goods. You have also the Article 7.9, perishable goods, expedited shipments, electronic payments, risk management, formalities. I mean, all of this, when you look at them, you see actually that the implementation rate was okay. I mean, more than 50%, but not fully implemented. And we can even see that for the Article 7.4 risk management, Article 8 on border agency cooperation, and the Article 7.7 on authorized operators, the need for technical assistance from the countries was actually the highest, meaning that these countries need technical assistance from development partners to make sure that they are in position to implement these measures. And it happened that these measures have a direct impact on port congestion. So you see also, I mean, you see clearly that through this chart, the support on trade facilitation is actually crucial to address the port congestion. And that's where the needs are the greatest. We see here also that in terms of timeline for this, for the measures, for the implementation commitments, we see that for the category C, which is actually the category for measures which require funding and technical assistance, the timeline can go up to 2050. So it's important. And actually, where do we need the most time? And I mean, the longest time and the most technical assistance is actually, again, for these 3 measures: risk management, border agency cooperation, authorized operators. So what I want to show you here is actually the linkage between the regulatory and institutional framework of the port, which have a direct impact on the port congestion, and the lack of capacity of developing countries and least developed countries to implement these specific measures. So there is no, I would say, surprise or no mystery in the sense that the poorest countries were not in a position to respond to the crisis of COVID and also of the supply chain crisis, because they were not able to implement fully the requirements for the 3 most important articles in terms of port congestion: risk management, border agency cooperation, and authorized operators. And that's important, because it doesn't, I mean, we can't say that it was a surprise. No,
the lack of capacity was mentioned before, and it takes time for these countries to implement these articles. So in terms of resilience, it obviously affects the level of resilience of the developing countries and the least developed countries. So what are the three main factors for the lack of resilience? As we call it, the perfect storm is the lack of preparation, the poor coordination, and the non-existent means or capacity. So we have here the status of implementation of crisis-related trade facilitation measures. Is actually a series of measures that have been considered the most impactful in the case of crisis. And again, we see that the developed countries, which are in blue, have implemented more this crisis than the least developed countries. There is a gap, and the gap is actually the reflection of what is seen in reality on the ground, that the least developed countries are not prepared enough in terms of crisis. So, example of these measures is, for instance, it's not based on the TFA this time. It's based on the trade facilitation and paperless trade implementation measures. In 2021, for instance, this measures numbers 58, which is planned in place to facilitate trade during future crises. We see that for the least developed countries, it's less than 1. It's in an index, less than 1. Countries are not prepared enough. They don't have a plan in place, and obviously developed countries are much higher ranked in that sector. Another example is the coordination between countries on emergency trade facilitation measures. Again, you see the gap. You see it's the article number 56. You see the gap between the least developed countries and the developed countries. So it's, again, there is no surprise when we see that the poorest countries have not been able to respond to the crisis as were the developed countries. So we have some digital solutions which are actually the most helpful today in responding to the challenges. We have Asikuda, which is the customs management system, which was built by UNCTAD almost 3 decades ago, and which covers a lot of modules from risk management, from relief, from supply of relief goods. You have a lot of modules, and 102 countries use Asikuda as their customs management system. You have also the rise of single windows and maritime single windows, which help the coordination and the cooperation of the agencies which work in interconnectivity. And you have also the trade information portals, which have helped a lot the transparency and the access to the information. Then last is actually the role of the public-private partnerships. Role of public-private partnership is first and foremost through the National Committee on Trade Facilitation. It would be interesting for you to check the status of your National Trade Facilitation Committees, NTFCs, and see how they work. They work on the public and private collaboration, coming together from private and public sectors and defining the best policies and strategies to respond to trade facilitation challenges. You have also at the port level, the port community systems, which are more and more increasing, which help the coordination at the port level with the stakeholders coming from also both public and private sectors. And you have also the maritime facilitation committees, which are in place. The idea is really to work also all together, all these committees to work all together as one. We see that in terms of why the trade, why the national trade facilitation committees were established, we see that the first reasons, and this is common for
all the status of development, developed countries, developing countries, and least developed countries. The first reason for the establishment of the NTFC, National Trade Facilitation Committee, was because of the WTO Trade Facilitation Agreement. I remind you that the setup of this NTFC was an obligation of the Trade Facilitation Agreement. But for all of them, the second reason was the need for coordination. There is a lack of coordination between public and private sector. They don't speak to each other. Stakeholders don't speak to each other. The customs agent, the traders, the truck association, or, they don't talk to the Ministry of Trade, Customs, they don't speak enough. And that's a main, biggest challenge. And they work together at the technical level, at the operational level, through the national trade facilitation bodies or committees. They can work together on the contribute to the legislative process, and they can work also on the project design. So we need to have more coordination. So recommendations, and that will be my last slide. Recommendation. What we could say is that we need to seize the opportunity for reform. Though we have been through, like the biggest crisis, unprecedented for many, many decades, we have to use this opportunity to reform the institutional frameworks at the port, at the borders. It's a good opportunity to make sure that governments respond to the challenge and increase the capacity to respond to this crisis by reforming the internal system. We need also to harmonize the procedures for emergencies, because this we see that though sometimes we have plans, emergency plans, we see that they were not able to be implemented because actually the procedures were not harmonized between countries. We should accelerate automation, obviously, through digitalization. We should also establish an integrated trade facilitation ecosystem. We have so many committees that we should make sure that they speak all together. We should implement also risk management systems to, in advance, prior to the arrival of the consignments, make sure that we know how to treat the consignments and apply the right risk. We should also work on the establishment of intermodal linkages. As I said, it's not because maritime transport is a sector by itself. It's completely connected to the transit and to the rail and road transport sectors. So we should work on intermodal linkages, and we should definitely work on strengthening coordination and cooperation between all the stakeholders. And here I will stop. Here you have more information, obviously, to access the report, the data, and if you want to contact us, here you have our email. Thank you very much. Thank you very much. Trying to Backrod she mentions about the trade facilitation, how to reduce port congestion, as well as how the trade facilitation issue in maritime industry that essential for improving the efficiency and competitiveness in global trade. Thank you very much. And next, we have, time is running up. May I invite Ms. Regional Asrotius to present the chapter 7, please. She is the chief of the policy and legislations section of UNCTAD, focus on transport law and policy. The floor is yours. Thank you. Good afternoon to Bangkok. It's a pleasure to be here, and I understand that time is running short, so I'm going to share my screen right away. Let me just get to this, and you will tell me if you see this fine. Can you see the Yes, I can see it very clearly. presentation? Is it in the right mode for you? Yes, please. Okay, so I'm going to present key legal issues and regulatory developments which matter a great deal, although this isn't always fully appreciated. You can find throughout my presentation, which will be shared, hyperlinks. Here you can access the chapter 7 directly. Go to the next slide.
that's not working. Okay. In Chapter 7, we have to make a selection of main developments because there are a great many. And in this presentation, I have to narrow this further down to some key developments that we have covered, and you can see these on this slide. So to go to the first, the commercial law implications of the COVID-19 pandemic. Amongst the very many socioeconomic consequences of the pandemic and the disruptions associated with it are legal issues affecting traders across the globe. And I'm sure that many present today will have experienced these. But in any case, contracts are carried out by commercial parties. And in all cases where performance is disrupted, delayed, or impossible, legal consequences arise. And that gives rise, again, to jurisdictional issues. And unchecked, these effects may lead to further disruption, to business losses and bankruptcies, and also overwhelm courts and legal systems. So what we have highlighted from the outset has been that common and collaborative approaches are needed to ensure business continuity, to reduce the incidence of disputes, and to facilitate their resolution, including through allowing for contractual extensions, including through restraint in pursuing legal rights and claims, and in pursuing efforts at mediation and informal dispute resolution. In addition, there's a need for commercial risk allocation through standard form clauses drafted to address the contractual rights and obligations in the light of the circumstances associated with the pandemic. But the implications and the related considerations, they vary depending on the type of contract concerned and in part also on the bargaining power of the parties. With over 80% of the volume of world trade carried by sea and much of global commodity trade sold on CIF and FOB terms, it's particularly important to understand and address the implications for these types of key contracts concerned. And we have done this as part of a larger project, which was carried out by UNCTAD together with 5 regional commissions to address the implications of COVID, the trade-related implications of COVID. And as part of this, we carried out one module on commercial law implications. As part of this, we have published research. There on the left, you can see 2 substantive briefing notes, which we published in 2021. Then a more detailed report on implications for carriage of goods by sea and multimodal transport in 2022. And just very recently, we have published another report focusing on contractual devices for commercial risk allocation in international contracts for the sale of goods, CIF and FOB. In addition, we've carried out 4 training courses for legal advisors and commercial parties on the implications of COVID for commercial contracts. They ran in May and June 2022. And through the links here, you can get access to the training material, which in addition to presentations, is a number of other materials, a combination, a collection of commercial clauses that are available. We followed with a webinar with a focus on consideration for policymakers, and you can access all of this information online under the links indicated here. For those who might think the pandemic is over, unfortunately, it isn't entirely, as we know at the present time. But more importantly, looking to the future, there remains a significant and probably growing risk of future pandemics. This is as a result of, among other things, climate change, global warming, together with population density, gives rise to a greater risk of pathogens crossing the species barrier. And you can see on this slide, which is from a Nature paper from last year, that in particular in your region of the world, in Southeast Asia, there is a considerable risk of this occurring, as is in other regions. So these considerations remain pertinent, and we very much hope that the information that we've provided will be of interest and will be considered in greater detail. In terms of recommendations for commercial actors and also for policymakers, some of these are set out on the slide that you have before you. For commercial actors, above all,
we would advise that they consider carefully the existing contracts and see what adjustments may need to be made, in particular through the integration of balanced commercial risk allocation clauses into contracts and the inclusion of dedicated pandemic disease clauses, but also other things like allowing deviation to ensure crew changes and healthcare for seafarers, and choice of, for example, jurisdictional arbitration in a forum that enables hearings online. Also important is opting for the use of electronic alternatives where appropriate, but that at present is still associated with some issues because the legal framework isn't entirely appropriate for this purpose. And while the technical possibilities exist, the legal framework is lagging behind. This is then among one of the recommendations for policymakers to focus, among other things, on better regulating the use of electronic documentation so that this can be used in practice and cut out certain delays associated with the delay of documents and the associated delay in waiting, for example, for discharge. There are other recommendations considering mandatory controls on container demurrage, which as the shippers amongst the audience will know, has been a particular problem last year, and also facilitating, for example, crew changes. In addition, strengthening formal and informal dispute resolution mechanisms and institutions to avoid overwhelming the courts. Now, to stay with the issue of electronic trade documents, a key remaining obstacle under most legal systems, and certainly under English law, which is very frequently chosen as the law governing international contracts, is the legal recognition of electronic equivalents of bills of lading as equivalent to paper documentation. And that's the document of title function of this electronic record. A very important development is the current consideration in the United Kingdom of a draft electronic trade documents bill, which has been proposed by the UK Law Commission. This is going at the moment through the House of Lords, and the latest indications are that this will be adopted in due course. And that's a very important development because it would remove these obstacles. Singapore has already enacted relevant legislation in 2021 based on the UNCITRAL model law on negotiable transferable records. There is a difference between the UK approach and the UNCITRAL model law approach, but in practice, it's not going to matter in most cases. And this is going to be a very interesting development to be watched, in particular because industry associations have been urging for some time for greater use of electronic bills of lading. And very recently, a few days ago, mainliner operators, 11 companies, have signed a commitment to move within the next 5 years to 50% electronic bills of lading and to digitalize to 100% by 2030. At the moment, just to juxtapose that, at the moment, only about 1.5% of all bills of lading are in electronic form. So again, this will be an important development, but the legal framework has to be apt to deal with these electronic equivalents of bills of lading appropriately. At UNESCAP, which is important for the Asian region, guidelines have been developed to harmonize key common provisions for multimodal transport, which is also going to be important. And at UNCITRAL, this is a very important development. Preparatory work has been going on for some time, and now formally a working group has started to work on a legal instrument to support negotiable multimodal transport documents or records. So this work has started. It's going to take a few years for sure to be concluded, but I would strongly urge those amongst you with an interest, and that affects, of course, the shippers who are co-organizing this particular seminar, to take an active role in these negotiations through your representatives. Because among one of the issues that we highlight as being important to bear in mind is the implications for liability of the carrier to the final consignee. As you know, as shippers, you carry the risk
of loss or damage of the goods in transit. So if nothing arrives, you still have to pay your seller in full and have to pursue a claim against the carrier. And if negotiable multimodal transport documents in future can be traded, just like negotiable bills of lading, then the liability also has to be addressed. So this is an important issue which at the moment is not very much a focus of these negotiations, but will have to be kept in mind. Returning to COVID, one of the other important implications in maritime affairs of the pandemic has been the effect on seafarers and crew changes. Obviously, for food security, medical supplies, and provisioning of the populations, physical supply chains need to be secured. But border closures, lockdowns, and other preventative measures have resulted in hundreds of thousands of seafarers stranded at sea, far beyond the expiration of their contract and often beyond the maximum 11-month period allowed under the Maritime Labour Convention. At the height, this was over 400,000 seafarers. Now it's still around 125 to 150,000 seafarers that are affected. Other challenges included access to vaccination, access to testing, and an increase in the number of cases of abandoned seafarers. And that has risen by the end of last year to over 100 cases, which is much more than the average, if you will. And now in the context of the Ukraine crisis, there is an increase even of that number. So about 300 seafarers are stranded at the moment. And major shipping organizations have just called on the United Nations to make sure these can be evacuated. So abandonment is a very important issue. There have been a number of calls by international organizations, industry bodies, and governments to address the humanitarian crew change crisis, urging action in particular to designate seafarers as key workers, and some progress has been made there. But still, the latest information as of November was that only 69 IMO member states and associate member states had designated seafarers as key workers. So more needs to be done on this in this respect, to accept seafarers' identity documents and to allow flexibility to allow for call-in ports where crew change is possible without imposing penalties. We have worked considerably on this type of issue, and you can find a reference there to some earlier work in 2021, where in particular, Chapter 5 of the Review of Maritime Transport focuses exclusively on this topic in response to a General Assembly resolution requesting UNCTAD monitor this through a chapter in the review. In 2022, a code of conduct was developed by the Sustainable Shipping Initiative together with the Institute for Human Rights and Business, covering the full spectrum of seafarers' rights and welfare, which is important. Also in 2021, in December, the WHO issued updated sector-specific guidance for the management of COVID on board cargo ships and fishing vessels, which was particularly important because the earlier guidance dated from April 2020, when little was known about the airborne nature of the disease, the use of masks, and obviously vaccinations weren't available. So we very much hope that this is going to be implemented everywhere, and shippers can have an eye on this in their negotiations with carriers. The IMO adopted an assembly resolution in December 2021, again urging to deal with key issues. And UNCTAD also issued a policy brief along similar lines. In 2022, in February, 4 organizations, UNCTAD, ILO, IMO, and WHO, joined forces in the wake of the rise of the Omicron variant to urge authorities to take a range of specific measures to safeguard seafarer health and safety and avoid further supply chain disruptions. And these remain relevant because despite an opening of Chinese ports, for example, some other countries have adopted measures again to request certain measures to be taken before unloading can start and loading can start. So this is important, and these recommendations remain valid.
The ILO, together with IMO and the industry in the tripartite committee, agreed on new amendments to strengthen the Maritime Labour Convention, in particular health and safety policies on board ships and communication of seafarers with their families ashore. UN Interagency Task Force throughout 2022, which was established by the Secretary General's Executive Board, looked at the impact of COVID-19 on seafarers. We contributed to that, and the report is going to be available soon. At the moment, also important to note, the World Health Organization is negotiating or has started negotiating an international instrument on pandemic preparedness and response, which, as I mentioned before, in the light of potential future risks, is going to be particularly important. Now, to change our perspective and to look at a completely different issue, climate change mitigation and adaptation for maritime transport. Reducing greenhouse gas emissions from international shipping is becoming increasingly important, not only because shipping accounts for around 3% of global greenhouse gas emissions, roughly the same amount as, for example, emissions from Germany, a large industrial country, but also because the trend is going upwards, and more generally, the global state of affairs regarding emissions control is dismal. Instead of going down, emissions are going considerably up, and UNEP in its last emissions gap report estimates that there is no credible pathway to keep emissions at 1.5 degrees, which is very concerning in light of the impacts of climate change. So at the COP26, which was in 2021 in Glasgow, the Getting to Zero coalitions, made up of 200 industry organizations, urged the adoption of a sector-wide goal of zero emissions by 2050 and the commercial deployment of zero-emission vessels by 2030. The question is how this will pan out in the light of the aging fleet, about which we have heard already quite a lot this morning or this afternoon, because, of course, these new, the question is whether the requirements for zero emissions will apply only to new vessels or also to older vessels. Ms. The climate vulnerable. Sorry Yes. to interrupt, Ms. Yes. Sorolotius. Our time is up. I'm sorry, our time is up, so I would love to stop right now. Okay. All right. Or would you like to address something before we end? I think we will skip due to Yes, our I think limit. maybe it's a little bit abrupt, so we don't have to go through all of this. But let me just mention to you, adaptation is a particular key problem. We've worked quite a lot on this, and including through a policy brief which we've issued last year. Some of the highlights are on this slide. And one thing which I want to draw attention to is also liability and compensation for bunker oil pollution. This is very important because bunkers are from ships of any type, not just oil carriers, not just oil tankers. And the liability for related pollution is very, very low in comparison. Recently, there have been some developments at IMO, but the direction of these developments is more in the direction of curtailing the rights to compensation rather than strengthening these, which is a bit of a concern in the light of the type of losses and in light of the increasing risk. And there are a number of other regulatory developments which are also covered in the review. Here you have an overview on this slide, but of course we don't have time for this. So I'm going to leave it here, and of course you can access a lot of information through the hyperlinks in the slides. Thank you very much. Thank you very much, Ms. Regional Rotius, for the chapter 7. Due to our time limit, so I would like to invite Mr. Manu Sithiprasad, discussants of this session, to join our session, please. Mr. Manu Sithiprasad, he is the Executive Director of ITD. He will present something. Ladies, 4 ladies in Geneva and 1 lady in Thailand. Since the session 1,
we talk about the Thailand, and we know the problem about the Thailand opportunity and key challenges. I would like to ask the lady from Angtat. I don't know to ask which one. What are the key challenges or new innovation are being developed and implemented facing for the industry and shipper or exporter or importer about the overcapacity, environment concern in the future, and how to improve the efficiency of international maritime trade. What the new innovation are being developed and implemented that I would like to hear from Geneva. Thank you. Who would you like to address this question, please? I can start if Ms. my Penamara, colleagues. please. Yes. Thank you very much for the question. If I understand correctly, just to make sure, this is from the shipper's perspective. The question is what tools or innovative measures or solutions are out there to help shippers navigate through some of the challenges that we have mentioned this morning, including capacity, which are related to for the ability of course to trade and carry the cargo, and also the cost and other issues such as environmental sustainability, climate change, and so on. I think the most important thing is in this era, and what COVID-19 has shown is the role of digitalization in technology in general in helping with managing risks by increasing visibility, tracking for a shipper, for a cargo owner, for a manufacturer. What is important is to be able to navigate through delays, through supply and demand. When you have an opaque system in case of a logistics crisis, what you need is information in almost real time about where your cargo is and what kind of supply do you have, whether it's shipping capacity, whether it's inland transport or equipment such as containers. So I would say the tools that have been really used more during the COVID-19 pandemic at its height, and now with more and more shippers and stakeholders in the maritime supply chains investing more in it, are all these technologies about visibility, risk management, scenario planning, preparedness, and collaborations, having online platforms for collaboration with stakeholders and so on. So technology in all its forms that helps these aspects of shippers and shipping activities would be one of the main tools, which has proved to be useful actually during the pandemic, and more going into that direction. Another element from shippers' perspective is really to the collaborations with the carriers. We have seen during the crisis that the rates, the access to slots on board container ships was difficult, especially for small players. And so the relationship carrier-shipper is very important, and there needs to be more of a balanced approach to contracts, to negotiations. I'm not a lawyer, so I have my colleague who's a lawyer on the panel who can say more on these things. But a key issue is really the capacity of small shippers to secure slot on container ships, in particular for their cargo. So the relationship carrier-shipper is very important. So therefore, collaboration, communication, and transparency as far as especially rates are concerned, and charges, and of course other costs that may be incurred by shippers. So I stop at this and give the opportunity to my colleagues to add more on these aspects. Thank you. Thank you. So maybe if I can, on the two topics that I touched upon, I
Hasiba summarized very well the aspects related to shippers. I just wanted to bring another element into the discussion, which is this aspect of this preparedness of this, how the business will change in a carbon constrained area, and the fact that many of the actors in the maritime supply chain are thinking about this in different manners, meaning they are trying to understand what it will mean in terms of increased cost. And we had done some analysis on this a couple of years ago, linked to the process in IMO, understanding how logistics cost could change, the impact this could have in shipping in certain countries. So one element in terms of innovation and elements that we see in the landscape is this eagerness to understand what this decarbonization scenario means in terms of shipping activity and transport activity. Will it be more costly? Will our routes be changed? What will be the impact in terms of the cargo that will be carried? So this is an element. And in the more particular point of view of ports, understanding how this energy transition could lead to change operations in the port, change sources of income for the port, and generate new opportunities in terms of green industrial activity that could be exploited, like for instance, elements linked to energy production, distribution. We are working with certain countries who are interested in developing these types of activities for their ports. So I find it's a significant shift from what we had seen 5 years ago, where this wasn't part of the policy agenda so prominently. I do see that in the last couple of years, there has been many initiatives aimed at trying to generate partnerships of a different type in order to either mobilize investment or generate more interest in terms of developing policies to be more proactively involved in harnessing potential opportunities. So I'll just stop at that. Yes, thank you. Thank you. Ms. Barkot, would you like to address something before leaving? Yeah, I can add the digitalization, which plays a big role in terms of processing the clearance of goods, but also in addressing the risk management system adequately. We can see that there is a lot of progress being done in the coordination through single windows and maritime single windows. So when we talk about the port community systems, it has become quite a regular pattern in most of the ports. So where actually the stakeholders start talking to each other, but with a digital system of management, but also of coordination. So it's not new. It's not new in itself, but we can see also the increase in the use, because what happened is that you can have a lot of border agencies at the port, but they don't communicate and they don't have the same system. For instance, in terms of risk management, they don't use the same criteria for selectivity. So this also delay the process of clearance. So it doesn't help in terms of expediting the flows of goods at the port. So this, with one common digital tool, helps a lot the coordination and also the harmonization of procedures. So this maritime single windows, which are more and more linked to the customs single windows, not enough to make sure that it's completely efficient, but at least we can see that this is following an increasing trend, which will help the efficiency of the port. Thank you. Thank you. Ms. Alsortis, please. Asariotis. Yes, just a few points. Quite a lot has already been mentioned. On digitalization, it's obviously a good idea, but two issues. First, digitalization requires electronic and sort of online exchanges, and with that comes the risk of
increased cyber risks. And this is something I think to bear in mind all over our society. We have all our eggs in the electronic basket. So the risks are growing, and commensurately, also emphasis has to be placed on addressing these risks, reducing them and combating them. And that is lagging behind, I think, to a considerable extent. So that's going to be very important. Also, energy requirements. So if we want to go to net zero, we mustn't forget that if we have to generate energy, we have to look at the whole chain and how the energy is produced, on the basis of which sources. So going into renewables for that purpose, for the purpose of digitalization, is going to be important. I already mentioned, obviously, legal developments. On a different note, I think from the shipper's perspective, one thing which is very important, we use euphemisms like vertical and horizontal integration, but in reality, we see, especially in containerized transport, which is important for manufactured cargo and for shippers particularly across the globe, an enormous degree of concentration. So you have very, very few global operators controlling the capacity, and with that, the terms of contract. And shippers will know that they cannot really negotiate these contracts. So increasingly, the terms that are in these contracts may play a bigger role, because even though we have international cargo liability regimes which introduce minimum standards of liability, there are a number of issues which arise now with the common feature of disruption being a matter of normality, whether it's the pandemic, whether it's other types of supply chain disruption, and weather-related disruption is going to increase as well in future. So in the light of disruptions, it matters very much, for example, what's in the bill of lading in terms of the carrier's possibility to divert the cargo to another port. And you will see that some of the most commonly used bills of lading have extremely wide liberty clauses. Now, shippers cannot negotiate this individually, but there are two ways shippers can act. And the one thing is through sale contracts to request that certain clauses are not included, so that a shipper can exercise a degree of influence. And of course, larger shippers have greater bargaining power. The second thing is, though, for shippers to come together and to work in the form of alliances. So, for example, the Global Shipper Alliance, which you may be involved with, has recently started considering a cargo bill of rights to emphasize certain principles that should be reflected in the practice of the conduct of carriers. And I think there is a lot of scope for better representation of shippers' rights in international fora and vis-à-vis the carrier community. So I think this is one of the messages that I would want to bring across in this context. Thank you. Thank you very much, Ms. Soltius, for your answering. And you mentioned that collaboration and work together between the governments as well as the all relevant sector work together is much more resilient and relevant together. All right. If you have any questions, you can leave on with our staff in the chat box, because we have our time is up right now, unfortunately. I hope that this is a recommendation idea will be useful for the governments and as well as the relevant sector in the region to rethink and to develop policy in the future in the regions. On behalf of the host, please give a big round of applause to panelists from UNCTAD, Ms. Hashiba Benamara, Ms. Luisa Rodriguez, Ms. Celine Barclot, and Ms. Reginald Alsotius. Thank you. We are appreciating time for your joining us and sharing very informative presentation indeed. And also would like to thank you all distinguished guests, ladies and gentlemen, for your contribution of the session. I'm Sirikan, would like to say goodbye from now. See you again next time. I would give the floor to Kun Vacharit. Thank you. Okay, thank you very much to Ms. Sirikan and all the panelists for the wonderful session that you are sharing with us today. Thank you very much. Ladies and gentlemen, that is the hybrid seminar on the future of maritime supply chain in Southeast Asia.
And on behalf of ITD, we would like to thank you, our co-host, which is United Nations Conference on Trade and Development and Thailand National Shipper Council, or TNSC. And we also would like to say thank you to our sponsor, which is Export-Import Bank of Thailand, or Exim Bank, Central Retail Corporation, Energy Absolute, and Super Energy Corporation Public Company. Ladies and gentlemen, for now, we would be very grateful if you could take a few minutes to do the questionnaire in evaluation form. For participants who are joining us online, just scan the QR code that is showing you on the screen now. And of course, ladies and gentlemen, thank you very much for your participation today. We hope to see you again on our next lecture, which will be announced on website ITD, www.itd.or.th. Or you can follow our Facebook fan page at International Institute for Trade and Development. Thank you once again for today. See you again next time. สวัสดีครับ